Daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kordadesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on levele iga nädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka. Andri. Tervist. Ragnar. Tšau. Allan. Tšau. Kuulate, vaatate, saadet numbriga 315. Vahepeal on juhtunud asju ja me hakkame nendest rääkima. Mis asju on juhtunud? Ma küll ei tea, et oleks midagi juhtunud. Ma sain Pfizeri esimese vaktsiini kätte. Oo. Oh. Ja okay. Lihtsalt pirita sinna sisse ja ütlesin, et oh. Ma tahan endale ka mikrokiipi. Ei tegelikult, ma lihtsalt viisin isa sinna ja isa sõime esimese vaktsiini ja siis... Ja siis sainti sulle ka peale kauba, jah? Arst mingi, oota, meil üks vend ütles eelistas hommikul, et ta ei tule, anname siis juba sulle ära, siis see põhimõtteliselt läheb raisku, kui me talle ei anna. Kas siis põhimõtteliselt hetkel on see, et sa peaksid umas 2 meetri raadiuses endast wifi seadmeid saadma nagu enda võimalu võtta? Jaa, ma testisin seda ja mobiil võtab presessi vastu juba. Tuus. Mm-hmm. Siis see töötab. Eks siis signal booster oled. Jaa, tervis on okei. Okay. Öeldi, et õhtupoole võib midagi äärmise luhu mingi palavik tekkida või öösel. No, Pfizeriga vist ei ole midagi väga juhtunud. Käsi valutamise on mitte midagi aru, et see oleks kunagi tehtud midagi. Siia ma ei saa mitte midagi aru. Raudselt võtsid sealt selgust enne paar õlle sisse ja siis... Jaa. Teate, kui kopp ees on mul nendest 5G naljadest või? Absoluutselt iga inimene, kes saab enda vaktsiini kätte, oh, mul on nüüd 5G, mul on nüüd hea levi, mul on nüüd Bill Gatesiga otsa ühendus, nagu lapake neid samuseid. Sellest on tõesti kopp ees, räigelt kopp ees. Ma ei pane endale Facebooki profiili ümber seda joont, mis ütleb mulle. Miks sa pilti ei pand? Selles suhtes, et ikka nagu Instagramis oleks pilt ka pidanud olema selle libikuga, et olen vaktsineeritud ja... Sul pilt sellest, kuidas süstal on nagu õlas ja siis teed thumbs upi kaamerasse. Või siis see live Instagrami live story, kuidas Ragnar jookseb arsti eest ära, kui arsti passistukku taga ajab. Mulle ei meeldi, no elad. Okei, vaktsiini on tore saada, siis nagu, sellega, mitte nagu vaktsiini ise nagu võib-olla tore saada, aga see... Protsest võtab 2 sekundit, noh, sa ei panna tähelegi, et midagi sulle on teinud. Kas sa tahad öelda, kui tore on selle asja juures see, et sa tunned ennast kuidagi erilisemana ja nagu välja valitud ja siuke eliit? Ei, ma tunnen ennast täpselt nii, nagu ma enne süsti tundsin. Ei, sa lihtsalt, sa väidad praegu seda, sa tegelikult sa tahad lihtsalt nagu meie ees kekata, et näed, sa said vaktsiini kätte, et pööbel kõngega. Ma pean seda nagu mainima, sellepärast meie vanused ju väga kutseid ei saa. No ei väga jah. Mitte väga vaid üldse ei saa. Aga kas meil on ka vaja selles mõttes, et kas sa põed läbi või ootad oma järjekordana? No täpselt jah. Sina pead nii või naa mainima, sellepärast, et praegu sa annab sulle elitisti staatuse taaskord. Jah. Ilge elitist. No antud hetkel oled. Jah, meist oled sainus. Sa graafikakaardiga parema ühenduse kätte läbi selle Sorose kiibi. Jah, sa tunned nüüd läbi klaviatuuri mitte 120 fps, vaid sa tunned juba 240. Magades tunnen ka, kui unenäed on 120 fps. Andri, kas sina ka arvutiga mängides tunned läbi klaviatuuri fps? Mina oma antikehadega tassid öelda või? Selles mõttes, et mul on neid antikehasid täpselt nii palju kui vaja, et mina tunnen ennast täpselt samamoodi nagu enne. Ainus erinevus on see, et ma ei tunne, et sita haisub. Aga see on hea, jah. See ei ole hea, kui sul on kass ja sa unustad liivakasti puhastada. No jah. Aga siis paned reminderi. Oota, sa põdesid läbi. Jah. Ja siis... Ei, ma nüüd ei tunne. Eks siis see on selline pika korona mingisugused muutuvad sümptomid. Eks siis alguses mulle kõik hästi. Tähendab nagu väljardud see, et ma põdesin seda päris raskelt, aga nüüd mingisugune 6,5 tagasi kadus sita lõhna tundmine ära ja ma olen teinud testi, et see ei ole ainult minu ja kass, vaid üldse ma ei tunne ka testi inimeste sita lõhna. Ainult konkreetselt sita kohta kehtus. Ei no, see mõttes, et no, ilmselt võib olla midagi veel, aga see on see, mille puhul ma saan öelda, et jah, ma ei tunne. Vaak. See on päris hea. Kuule, oota, aga Andri, sa saad sibiks ju tööle minna nüüd. Sul on uus amet. Mis mind enne takistas? No, siis sa tundsid sita lõhna. Nii. Nüüd sa ei tunne. Okei, okei.
mitte miski ei saa sind häirida selle töö juures. No seal... See tunne ise ka, et sa haisesid täielikult. Seal meie seltskonnas, kes nakatusid, on üldse mingid päris imelikud nii-öelda pika COVID-i sümptomid, et näiteks mõne jaoks paprika maitseb kui plastmass. Ja siis seal on meil mingid sellised nagu hästi mingid X asjad, mis on nagu nüüd mingisugune 4 kuud hiljem löönud välja. Et ma ootan huviga, mis järgmiseks saama hakkab. Kuidas maitseb plastmass? Proovi. See on hea küsimus. Ise sa see on... kimud enda plastmasspulke ja kogu aeg seal. See on metall ja klaas. No ots on ikka plastmass või ei ole. Ots on otse. Ainult ots. Ainult ots. Pane ainult ots suhu. Ragnar ütles, et vaktsiin on hea saada. Teate, mida veel on hea saada? Kommentaare. On küll, jah. Nice, see oli hea üleminek. YouTube'is Manfred Meer kirjutas Cyberpunki kohta ütleks, et Witcher 3 välja tulles oli ka alguses käkk, aga kõik unustasid selle ära. Samas ise ei saa kurta, mängisin läbi kokku jooksnud kordagi ja probleeme ei näinud. No Witcher 3 nagu nii katke ei olnud, plus seal oli muidugi see teema, et seal ei lubatud ühte ja siis ei tehtud teist. See, kus, see on päris naljakas, et Witcheri nagu hästi palju tuuakse seda paraleele, aga Witcher 3 ei võetud kunagi Sony veebi puhast maha. Esiteks seda ja teiseks oli see ikkagi jätkuvalt üsnagi mängitav, isegi PlayStation 4 ja Xboxi peal. Ja tundub, et see kommenteeri ja mängis seda arvuti peal, mitte konsoolide peal. No mina mängis arvuti peal. Kaardide kõik oli jumala okei. Jah. Arvuti peal oli ta ka okei, et noh, see oli glitch, aga see ei olnud nii hull. Need olid sellised klassikalised avatud maailma glitchid vest. Üks sobune lendab taevas. Ubisoft ikka sellise. No siin noh, lihtsalt, sinul võis see okei olla, aga sa unustad tihti ära, et mingisuguse 60% kes ta mängu ossid ei töötanud see. No jah, okei, võibolla tõesti, aga ütleme Cyberpunki puhul see protsent oli palju oluliselt suurem. Konsoolimängijad, tegelikult müüginumbrid tulid ja need olid suhteliselt võrdseks ju alguses või kus need pre-ordereid, äkki vist oli konsoolide peal mingi natuke üle 50%, aga ikkagi siis nagu piisav kogus selle jaoks, et see Sony müügi poest maha tõmmata ja teda vist siia maani ei ole seal on ja? Ei ole jah. Mis see müüginumbrid olema, see oli ma vaatasin, kas see cross-versioon oli vist mingi 560 või see oli netto, me mäleti ju. Aga 560 miljonit on teenisid puhtad revenue siis Cyberpunki pealt. Väga hea tulemus. Netto oli 300 midagi. Okei, ikkagi väga hea tulemus mängu kohta, mis võeti igavalt maha ja universaalselt nagu glitside poolest maha tehtud. Jaa, aga point ongi ju selles, et aga enamus ju ilmselt ostidki suhteliselt esimese nädala jooksul selle mängu. Ja siis, kui see pasaraha lahti läks, siis ilmselt ka huvist hakati ostma. Tahaks ise ka kogeda seda rämpsu, seda kohutavat pask. Kus üles ma olen mõelnud selle peale, et tahaks lihtsalt seda konsooli füüsilist versiooni osta selle pärast, et sul oleks nende see day one versioon võimalik käivitada kunagi. Selle pärast ma seda maha ei müünki. Mul oli tegelikult väga tõsine mõte algul see mäng üldse maha müüa, mitte seda lõpuni mängida, sest see on ikka kohutav. Aga seal on vaata vahe selles, et sul võib mõte olla see maha müüa, aga kas kellelgi ka mõte on see osta sinu, kes on juba oma ette küsimus? No kindlasti on masohiste olemas, kes... Jah, tõsi. Aga mul vend, ma just mainin veel, et vend mängis eile Cyberpunki PlayStation 4 peal ja ütles, et muidu jooksub väga hästi. Tänavad on endiselt mega tühjad. Ühtegi autot, pole ühtegi inimest, kogu aeg selline tunne sõidab üksi. Ragnar, ma soovitan Digital Foundry videosid vaadata. Jah, on paremaks läinud küll, aga see on ka ilmselt selle arvelt ongi, et inimesi lihtsalt tänaval ei ole. Jah, üks ükkik. Võiks vähemalt siis nagu konstantse vihma sinna maailmasse panna, et ütled, et ilm on nii sitt, vaata, inimesed on toas. Vaata, vihmasadu on ka üks juhka päris hardcore GPU retsi, et... No see on nii lihtsalt mingi filter peal, ära nagu sõike asi, mis konstantselt töötab. Staatiline vihmasadu. Staatiline vihma, jah. Sõike... Stjooned. Jah. Ma ei praegu mäleta ka, kas seal tekkisid vihmas nagu lombid, mille sa said nagu läbi minna ja kas lomb reageeris vaevalt. See lombid tekkisid, nad ei reageerinud ja sinu peegeldust ei olnud. Jah, okei. Ja varjid isegi reid tracinguga.
Ma olen Ray Tracinguga mingit pilte näinud ainult. Ma ise mänginud ei ole Ray Tracinguga. Ragnar saaks ju tegelikult proovida seda. Ma olen vihmaga seal mingid seenides olnud küll, aga ma konkreetselt ei ole vaadanud, kas ma saan lombist läbi minna. Kui vesi eriti reageeri, kui sa ujud, siis ma eeldan, et mingi lomb ka reageerib. Mul on üks klipp, kuidas ma sõitan autos selle kiilaka detektiiviga, kellel oli vaatas üks punane silm. Ja siis vihma sajab, tema on autos läbi märg, välja arvatud siis, kui me sõidame sillalt läbi, siis ta on kuiv. Ja, mis tuletab meelde Witcher 3 algusaegu, kui kõik inimesed olid konstantselt nagu õlised pärast vihma sadu. Mm-hmm. See oli see niiskus, mis on nägi välja nagu oleks mingi petroleum peale pandud siin. Eelmises saates rääkisime seda ka, et või noh, viskasime nalja selle üle, et hea mängu tunnuseks on see, kui sa retsilt ropendad. Ja Manfred Meer ütles selle kohta, et Anthem on ka hea mäng vistis. See pani küll ropendama, jah. Liigume edasi Discordi kabala kõnskirjutus. Viimases saates ütles Ragnar, et mängu tuleb panna 15 tundi ja siis hakkad seda nautima. Jutt oli Outridersist. Paarkümmend minutit hiljem ütles ta, et Days Gone'i tuleb mängida 30 tundi ja siis see läheb heaks ning sellepärast on mäng rämps. Ma palun, et Ragnar annaks täpse arvu tunde, mis on vaja mängu nautima hakkamiseks, sest olen nendest vastuolulistest sõnumitest segaduses. Siin kohal ma ütleks, et see tuleb mõlemad mängud toob kokku liita nende tunnid ja jagad kahega sisse teada. Jah, täpselt tead. Hea valem. No konkreetselt Outridersi puhul mängisin 15 tundi ja mulle ta ei meeldinud, aga ma mängisin edasi ja tegin ta läbi ja mulle ta meeldis. Days Gone'i puhul ma mängisin 10-20 tundi, see mulle ei meeldinud ja ma ei jätkanud teda. Et vahe ongi see, et kas see algus on nii eemal tõukav, et sa ei suuda enam jätkata, või see algus ei ole nii eemal tõukav, et sa jätkad. Outridersi puhul ma jätkansin ja ma olin sellega väga rahul. Hiljem ma sain Days Gone'i kohta teada mingid YouTube'i videoesse esitede kaudu ja et sa pead 30 tundi läbi raiuma, siis see mäng avaneb nagu mingi lootuse õis ja on suurepärne fantastiline elamus, aga sa pead sinna jõudma. Ja see esimene 30 tundi pidi olema nii hull, nagu minu jaoks oligi, et ma lihtsalt ei jaksanud ja viitsin seda lõpuni edasi teha. Et vahe ongi selles, kui hull see esimesed tundid nagu on. See on esimesed tundid, on 15-20-30 tundi. See on päris naljakas, et sa räägid nagu 30 tundist, mul on tavaliselt 30 minutit. Ja kui 30 minutiga tööle ei hakka, siis nagu next please. Aga noh, open world mäng, mis on tohutud suur ja tohutud pikk, nagu poole tunni põhjal on väga raske midagi. Ei, loomulikult, aga kui see algus ei ole haarav, siis nagu miks? No, Outridersi puhul niimoodi mul oligi, et see esimesed pool tundi, mis on püha jumal kui igav see kõik ja miks ma seda endaga teen, aga tagantjärgi ma olen väga rahul, et ma tegin seda, sest nüüd ma olen endgameis ja ma olen sellega rahul. Days Gone oli kõige parem ikka mängida pärast Last of Us 2, siis see mäng nagu absoluutselt ei tõmmanud kuskilt otsast. Et oligi pool tundi ja uninstall ja plaats teeni kätte. Mina mängisin paar tundi. Mist mängisin ka seda mingi 2 tundi äkki. Ja siis ei. Mingid esimesed missioonid ma tegin ära, mis seal oli ja sellest nagu piisas, et aru saada, et ei, see ei ole minu mäng. Pärast vaatan, palju mul tegelikult neid tunde on. See lugu nagu ei hakanud tööle ja kuna seal peale loo midagi otsuselt ei olnud, siis sa nagu ootsid just sellest loost, et see haarab lööb nagu konksud sisse, aga nup, seda ei juhtunud. Ja kõik räägivad küll, et pärast asi muutus heaks, aga noh. Aga mis seal vahetunem on? No täpselt, sa pead ennast piinima, et sinna hea asjani nagu jõuda. See on nagu sööd õuna, mis on ümbert mädanend, aga seest on hea. Nagu, ei, sa ei söö seda õuna. Südamik on hea. See on päris hea. See on seeme seest. Aga sa jõuad selle hea südamikuni, siis su suu on mingid mäda juba paska juba täis. Siis see hea ei maitse ka väga hästi ära. Aga Andri ju sita lõhna ei tunne, nii et. Antke mulle kõik need halvad mängud, ma närin neist läbi ennast. Oi, blin. Kabala kõds kirjutas veel ka seda, et kui te viitsite, siis pakuks vaba mikri teema, oleks väga huvitav kuulda, mida arvab Ragnar ja ka teised saatejuhid Sirbis ilmunud filmindusartiklist, kas digilõhe või digipööre. Nüüd on juba teada, mida me vaba mikrial räägime. Ja õhtulehe kommentaariumid, mis see jäeti kommentaar tüütu ralli poolt,
kes ütles , et juba jälle see ralli , siis ei ole suvel jälle telekast midagi vaadata , üks ralli päevast päeva . kas muidu on telekas midagi vaadata või ? ei . ei no ralli on meil ainuke aus sport , mida me saame vaadata , et maadlust ei saa enam vaadata , ma saan aru , suusatamist ammu mitte , et rallit veel saab . okei , tennis saab ka vaadata . aga kust sa tead , võib-olla see meie poisid juba lasevad nitroga ka seal kuskil metsa vahel ringi . ja paneb , ma ütlesin , et see on kurb päev siis , kui Ott Tänak või kui selgub , et Ott Tänak paneb paaki raketikütust . või tuleb välja , et ta tegelikult kogu aeg purjus peaga sõitnud . või kokaiinilaks seal . Martin Järveoja tegelikult ei tee , vaata neid kirjalikke neid märkmeid , tal on lihtsalt GPS ees . ta on lihtsalt altkäemaksu maksnud ja siis on kogu raja pilt on tal ees kogu aeg . vot , sellised lood tegelikult kirjutas Henri ka enda sisukorra meili juurde väikese märke . et ta ütles , et ütles sellist asja . peale vaba mikrit ma enam edasi ei kuulanud , sest andsite väga lahkelt spoileri hoiatuse , seetõttu ei saa ma kindel olla kahjuks , et kas peale Winter Soldieri spoilerdamist midagi veel edasi tuli . ehk siis kui sisukord jäi poolikuks , siis teate põhjust . aga ei olnud . Midagi olulist kindlasti mitte . et läks hästi . aitäh , Henri , jätkuvalt . aitäh  aga räägime mängudest , vahepeal on olnud meil kõigil teoreetiline võimalus , okei , tegelikult Allanil vist ei ole Playstationit või ? ei ole jah . jah , siis peaaegu kõigil teoreetiline võimalus proovida Resident Evil Village'i demo ja meie Ragnariga mängisime seda , Andre nägi seda . kogesin . Koges seda , seega me saame rääkida Resident Evil Village'i demost . ma kogesin striimi  mina saan öelda seda , et Sten ei oska seda mängu mängida . Sten kardab . kui keegi küsib , miks ma olen nii karm , siis vaadake Leveli Youtube'i . okei  oskamise all sa pead silmas siis mida täpsemalt , nagu sihtimist või ? ei , vaata , seal on nagu mingisuguste mängude puhul on üks asi , millega sa edasi pääsed , on nagu kellegi meelest nii loogiline , aga siis kuidagi mingis hetkes see tundub nagu nii ebaloogiline , et sa ei tee seda . ja siis sa võidki mingisugune 30-40 minutit nagu peata kana mingi ühe koha peal ringi joosta ja siis nagu , kuhu ma minema pean , mida ma tegema pean , mis mu mõte siin elus on , on ju . ja siis sa saad aru , et aa , tegelikult oli see sinist värvi kast , mille peale ma pidin minema , siis tuleb animatsioon , kus ta automaatselt hüppab üle . Teerumisprobleemid ühesõnaga . see oli väga kavalalt markeeritud ka , sinna oli mingi peale pandud . Inventory asi oli peale pandud ka , mis kohe näitas , et sa pead sinna minema . jah , ma esimest korda läksin sinna õue , vaatasin , et siin on nagu kõik nurgad kinni , siis ma lähen tagasi . siis ma jaurisin seal küla peal tükk aega . küla oli päris suur , tegelikult sai ringi vaadata küll , et seal otseselt midagi ei olnud , aga see rõhuga õhkkond oli päris korralik ikkagi . Sellest külakesest , mis siis tõenäoliselt on Resident Evil Village'i nimitegelane . sellest saab tõenäoliselt hiljem seal mängus korralik sihuke HBR-i ja sellepärast , et seal oli päris mitu ust , mis on lukus ja . ja kuhu saab D5-e , mis juhatavad sind igale poole . aga see on ju nagu seitsmeski oli , pärast see , kui majast välja saad . siis oli ju ka mitu teekonda , kuhu sa said minna . jaa , aga see tundus rohkem selline , ma ei tea  vähemalt praegu jääb mulje , et see on kuidagi rohkem loogiliselt ühendatud , et seitsmes oli ikkagi see , et sa teed enda , valid ühe tee , teed enda tiiru ära ja sa jõuad tagasi sinna keskele , sinna treileri juurde . ta tundus nagu stiililt teistsugune . ei tea , ma ei oska seda ilmselgelt sõnadesse panna , aga kaheksa jätab sellise mulje , et sul on nagu sihuke mitu korda vaja sinna keskele tagasi tulla ja et ta suhestub nende aladega paremini . Õnneks me varsti saame teada , mis see õige vastus on , mille jaoks seda vilitsit seal . seda küll jah . mis on nüüd juba kolme nädala pärast ? ei ole . 7. mai . jaa , okei , jaa , 7. mai , jah . ehk siis kahe . kahe nädala pärast jah . järgmisel nädalal saame vist mina ja Andri ka päriselt demo testida . jaa .
see mäng on kallis. Esimene vist oli. See mäng on Steamis ka 70 eurot nagu. 60 vist oli ikka. Ei, Steamis hetkel on 71.25 oli vist hind. Et see on päris kallis. Vanasti see oli siuksed mängud ikkagi 60 eurot. Siuksed mängud? Mida sa tahad öelda sellega? Ma ei tea, Xboxile ja Playstationile on 60 eurot oli minu mõelest. Steamis on see, et sa saad ette tellida ainult Deluxe Editioni. Mis on 71.52. Mm. Aga vaata nüüd, mis seal Deluxe Editionis on ka. Sul on selle Resident Evil 7 ka veel kaasas. Miks siis võib ju maksta isegi 70 sellest? No mul on 7 juba olemas. Ja peaksin seda ostma. No see on pigem mõeldud nendele, kellel ei ole. Nemad on need deluks ostjad. No õnneks tegelikkuses sul digitaalsete mängude puhul sul ei ole seda hirmu, et sul saab otsa see. Eks siis, et kui nüüd nagu launch päev tuleb ja meil kõigil välja arvatud, et Stenil on suhtse kiire internet ka, et sukest mingid eel alla laadimist asja nii kui nii vaja teha otsaselt pole. Nii et... Ma just enne rääksin Alanil, et ma olen nagu pikalt mõeld selle peale, et interneti uuendada, aga ma lihtsalt liiga lais selle jaoks. Oot, see on laiskus ja tase, see on umbes, et mul on kõht tühi, aga me ei viitsi külmkapi juurde minna ja siis nagu mingisuguse parbaga hakkad kaugelt nagu sikutama, et aga saad külmkapi ukse lahti näha, mis selles on. Aga mine sa tea, äkki veab. Äkki kukku kohuke välja, otsa suusele. Laiskusest rääkides, siis ma avatsin ka valesti, et siin on kolm erinevat varianti. Üks on koos renti veel 70, mis on 80 eurot. Siis okay, see on Deluxe Edition, kus on mingid... Weapon Charmid ja whatnot, Resources Pack, mis on 71.52 ja siis on 59.99, mis on tavaline versioon. Aga kõik on bundle nime, sellepärast segadus tuligi. Sa ajasid kogu aeg lihtsalt jama meile. No jah. Ja 60 eurose versiooniga on kaasas Mr. Raccoon Weapon Charm ja Survivor Resources Pack. Cool. Aga mis me mängust praame siis? Tore oli. Mina jõudsin põhimõtteliselt lõppu, nagu mängitavasse lõppu, et pärast seda maja põlemist ma sain aru, et seal tegelikult mingit gameplay osa väga nagu rohkem ei tunnudki. Ehk siis ma jõudsin võtme kätte ja siis sai minu mängu aeg läbi. Miks ma ei jõudnud lõppuni oligi see, et mu tekis see väike hirm siiski tekis, kui ma seal põllu ääres olin ja mingid vennad seal sees ringi jooksid. Et ma võtsin nagu hooga, et sealt läbi minna. Ma ütlesin tehtud nurga tagalt minna, aga mängu tegelikult oli väga kavalad selle kärguäärse ühe seina nagu ära blokkinud. Muudud selle nähtamatuks seinaks ja see ei saanud väravast üle, mis see saigast üle. Aga siis ma läksin lihtsalt korraks, juksin sinna võssa, tuli võssast välja ja vend hakkas meid taga ajama. Lasin talle mingi 10 kuuli ja mängisin normali peal. Ja kuna ma ei oska puldiga sihtida, siis mul oli sihtumine väga raskendatud, see oli ikka hämmastav, ma läsin esialgu vähemalt 4-5 kuuli mööda ja sain tärdata korralikult. Ja muidu, jah, selles mõttes ta näeb kena välja, FOV oli kohutamine jaoks, lihtsalt relv on näos kinni, pool ekraani on kaetud sellega. See on eriti rõve, kui sa mängid tohutu suurel ekraanil, nagu minu aeg tohutu suurel nagu mull on, siis pool ekraani, lihtsalt üle pool ekraani see relv lihtsalt, eriti kui shotgun käes oli. Et kui ma PC-versiooni ostan, ma loodan, et seal saab seda FAV-id muuta, ja kui ei saa, siis ma olen kuskil redite suurima, mis DLL-failu ma pean näppima, et seda suuremaks teha. Ma arvan, et tere tulemast konsooli mänguri hulka, et kui sa FPS-e mängid, siis üldiselt ongi Field of View on suht väike. Aga samas see on selline mäng, mis nagu otseselt ei vaja seda ka. Mis minule sellest mängupildist käis pinda oli see, et kas see sama see nii-öelda muru sees nende huntide jooks, mis see, millest just Ragnar rääkis, vabandust, libahuntide. Ja kuidagi see vastaste käitumine oli nii nagu ebaloomulik või selline kohmakas või kuidagi nad nagu hüppasid mingi sarnaselt ja mingi ei reageerinud tegelikult sellele, mida sa teed või kuidas sa teed või selline nagu... Tundus, et sa mängiksid mängu, mis näeb väga hea välja, aga gameplay mõttes on äkki mingi 2005. Võib-olla Resident Evilid ongi kõik siuks, et Resident Evil 7 minu mõelest ei olnud vähemalt. 7 minu mõelest need mold peopleid, kes need olid, need olid ka suht siuks seda, et vahet ei olnud, mis sa tegid, et ikka nagu reageeris suht ühte moodi. Okei. Mis küll, jah. Ma just mängisin 7 ka peale Richie demo. Tegid 7 peale, jah.
Insistsid peale, jah. Minul need libavendi vastased, et kuna ma hüppasin üle kahe värava sinna võssa, siis hüppasin üle kahe värava tagasi maja äärde, siis need libavendi hüppasid ise, ma nägin animatsioon, kõik see hüppasid üle väravat minu poole. Eks siis mul ei hoopis teine poole, mina on reageerisid väga hästi sellele, mis ma tegin. Aga võibolla tõesti. Et natuke oli küll, jah, ma kolmanda libandiga võitlesin, seda käitus täpselt samamoodi, liikus täpselt samamoodi, et midagi erinevast väga ei olnud, jah. Tükke nagu hästi vähe animatsioon oleks olnud, mille vahel nagu siis see arvuti poolt juhitud tegelane valima peab, mida antud ehk kasutada. No see põhja nii kui fjord oli ära, et tulenes ikki sellest, et kui seda pihta tulistada see maha kogub, et sinna oli väga palju aega ja ressursse pandud. Sa võitlesid kolme libavindiga kokku ainult, eh? Ma ei... Ma mõtlen, üks oli seal, lasin ta maha, siis tuli teine oli seal, jah, oli kolm. Mina sain päris korraliku kambaga kakelda tänu sellele, et ma siis ei progresseerunud seal õiges kohas pärast seda hütti. Ma läksin tagasi sinna välja peale, siis ma vaatasin, oi, siin on veel neid, päris korralikult, üks oli veel tõrvi. See oli mingi viis tükki vist, või? Ikka päris viis suur mängu. Viis tükki, mis ei kõige lugeda neid palju. Väga. Jah. Aga mulle ei ka demo lõpetamata, ma jõudsin sinna garaasi, võtsin selle võtme pihku sisse aeg otsa ja pärast vaatasin videost, et ma oleksin saanud veel siin natukene pööningule ronida ja sealt välja ja siis pärast näinud, kuidas Mother Miranda mingi suvalise külajorsi ära tapab. Okay. See oli see sama mees, kelle maja sa algul läksid. Sa mõtled see, kes selle püssitoruselt ukse vahelt välja pistis. Jah, just. Korra mõtlesin, jah, et mis temas sai, siis kui ta seal, noh, Luisa saatis ta sinna nii-öelda patrullima. Ma korra mõtlesin, et ooo, et äkki ta jääb ellu, et äkki ma kohtan teda hiljem mängus, aga ju siis ei. Ja sa kohtasid teda? Ma kohtasin teda põhimõtteliselt, jah, või noh, keegi kohtas teda, ei võimalik kohata. Ja kuna järgmine demo on nüüd ju pühapäeval, eks? Pühapäeval, 25. aprill, jah. Siis me saame olla lossis ja võibolla me saame siis kogeda seda, mis tunne on, kui see Lady D siin seal taga ajab, nagu Mr. X-i stiilis. See oleks tore demo, see oleks väga tore demo. Mina seda ei teadnud, et Lady D käitub nagu Mr. X-ine ja tundub, et enam see teadnud. See tuli tänu Sony Twitterile väga uudse uudisena, tissand jumal, ta ajab siin kogu mängu taga. Eurogameril on mingi pikk video, kus nad tutustavad, vaatasin sealt ka seda hiljem. Ja Sony blogi oli sellest lihtsalt mingi kokkuvõtte teinud. Okei. Ma võtta, kas see külapeal hakkab ka taga ajama, see oleks päris uus. Mitte ainult sellest asjas, aga külapeal võiks ka olla. Võtta, aga seitsmes ju ajas see pere ei saa siin mööda maja taga, eks? See oli halguses ainult. Ja natukene. Aga see on vist ka selles suhtes nagu Mr. X-i liikumise mustriga, et see oli suht nagu kindla mustriga liikus. Ja teatud momentidel nullitid ära ja kaotad ära kuskile ja siis said jälle vabalt hingata. Okei, ütleme nii, et ei meeldi, aga väga meeldib. Ei, kindlasti ostan endale, kindlasti mängin arvutil, et minu hing vajab midagi taolist praegu. Ei tea, kas ma selle kunagi läbi mängin, aga kindlasti vaatan läbi nagu seitsmegi puhul. Mõtlen seda, et tegelikult kuna mul on uus telekas, et võibolla peaks võtma seitsma uuesti, et sest nüüd oleks see pilt veel tumedam. Jaa, see on jõhkralt tume, ma ju nagu mainisin, siis mängisin seitset ja pidin seda heledust ikka täiesti põhja lükkama enne, kui midagi näha sai. Eks siis sul tegelikult võikski, et mis sa mitte reklaami telekad nagu mii HDR OLED piksid suudad ennast ühe kaupa mustaks tülitada, kõige must üldse on ja vaid, et kõige tumedam Resident Evil 7 mängukogemus üldse. Hirm garanteeritud. Seda kindlasti. Mõtlengi just, et kuna nüüd on OLED-i teler, et siis tahaks näha, kuidas ta OLED-i peal välja näeb. Et võib päris huvitav olla. Või siis üsna pruun. Kuidas ma mängisin Resident Evil 7, et oli päevavalgus ja siis ma kuulesin YouTubest lo-fi hip-hop biite.
miks sa Entel Dentalit ei kuulanud, siis oleks nagu veel parem olnud. Ma ei tea, see nagu, see ei ole nii hea vibe. No, see lukkulikirjus on väga rahustav tegelikult, see mõnus. Mm. Väga hea. Väga hea kanal. Anime tüdruk mingi seisab kuskil või istub mingi laua taga ka või mis iganes. Mm-hmm. Vist teil on mingi kass kuskil ja siis mingi lõke põleb. Mm-hmm. Ja mingi kiff on ka, katsub seda kassi. Ja siis pärast Resident Evil 8 välja tulemist on Lady Dimitrescu on selle tüdruku asemel ja ei, kindlasti on, jah. Tuumi, on näht, Tuumi lo-fi hip-hop mingi YouTube video või see live-video on ka olemas, kus Tuum ka istub arvute taga või see laua taga ja teeb midagi oma asjadega. Mm-hmm. Samas saavad teha selle, kus Lady D istub seal kuskil, ma ei tea, paneb meiki peale või räägib telefoniga ja skeeb muusika. Palun tehke ära, palun tehke ära. Ta on vampiir, tal ei ole vaja meiki. Ja kuidas ta paneb seda peale, tal ei ole peeglit, jo, ta näeb peegelpilti. Tema näeb, peegelpildiga vampiir. Meil on mõrist mitu videot, kus me näeme teda, et meie näeme tema nagu peegelpilt. Ja me ju ka nägime fotot temast, sest et klassikalises mõttes ka vampiiridest ei saa fotot teha. Selles temas oli ju foto seina peal. Ja. Oli küll, jah. Eks on vampiiride legendaarmid juppida on ka kõik sellised. BS enam ei olnud. Üks auto mõttes mingi asja juurde ja teine mõttes kolme. Aga vampiirid ei ole ometigi BS, nii et... Ei, nii vampiirid on päriselt olemas. See on sama. Team Eduard. Ragnar, kas kummitused on ka päriselt olemas? Jah. Eriti videomängus Phasmophobia. Seal nad eksisteerivad ja seal nad ehmatavad täitsa korralikult. Selle mängu tekitavad hirmu aitab leivendada see, et sa mängid seltskonnaga, ütleme nii. Ma olen teda nüüd mingi 6 tundi umbes mänginud. Esimene kord me lihtsalt õppisime selgeks. Seal on väga palju õppida selgeks, mida üldse teha saab ja kuidas teha ja nii edasi. Hästi palju lugemist. Ja siis teine kord me olime enam aru saanud, mis me tegime. Ja me saimegi paar korda saime aru, mis kummitusega on tegemist ja paar korda saime surma ka. Aga väga iga kord saab raha endale juurde. Mis asja on Phasmophobia põhimõtteliselt ongi see, et sa oled nelja mängijaga. Sa ei pea olema nelja mängijaga, et kahekesi ka olla. Käid siis maamajades või siis kortermajades või siis lihtsalt tavalises majades. Seal on mingid erinevad mapid tulevad hiljem nagu lahti, ma saan aru. Siit esialgu oli neid mingi 3 või 4 ainult. Ja sinu eesmärk on tuvastada kummitus. Eks siis sa kasutad seal näiteks raadiosaatjat, kui sa räägid läbi siis mängu nagu selle pustutolki, räägid sisse, kutsud vaimu, ta võib sulle vastata. Sa paned märpikusse heli, et ta vastas sulle läbi selle nimetad raadiosaatjat spirit boxiks seal, et ta vastas sul seal. Siis sa saad märpiku maha panna nagu tuppa, kui sa arvad, et see kummitus oli. Ja kui ta sinna kirjutab midagi või joonistab midagi, saad märpikusse panna kirja, et sul oli siis ghost writing. Ja saad kaamerad maha panna, videokaamera. Eks siis sa võid panna videokaamera maha kuskile koridori, siis kolmas-neljas mängija pärast viibib autos majast väljas ja vaatab seda kaameras, kas jääb midagi peale. Ja mis peale peab jääma on nagu ghost orb, mis on lihtsalt nii helendav sit, mis lendab ringi, keralikult see on nagu kummitus. Ja sa oled näiteks need kolm asja kirja pannud, et ongi, seal on näiteks need sõrmeäljed ka, mis tegelikult pole sõrmeäljed, need on nagu käelaba äljed seintel. Ja oled näiteks 3-4 asja kirja pannud, siis sa võtad, kui sa ei ole nagu päheõppin, mida meie ei ole kindlasti, võtad ette selle mingi 15 kummituse varianti nii-öelda, need hulgas on teemonid ja mis iganes, ja hakkad läbi vaatama, et milline nendest kolmest nagu sellest variantist, mis sa oled leidnud, vastavale kummitusele ja siis pead üle meenutama seda ka, kuidas kummitus käitus, kas ta ründas sind siis niimoodi, et kus olid üksi. Kui ta ründab näiteks, kui ta seltskonnaga koos, oli ka need kummitused, kui ründasid kõiki koos päeva valguse ajal või näed selle tuleb põlesid. Siis sa tuvastad ära, et see on näiteks teemon. Ja on kõik, sa lähed autosse tagasi oma meeskonnaga, loodetavasti kõik on elus. Paned auto ukse kinni, mängsub läbi, saad mingi $70 selle eest. Pluss seal on nagu lisa ülesanded, millest saab lisa nagu pappi. Näiteks kasuta krusifiksi teemoni teletamiseks või tee foto kummitusest näiteks. Mis iganes lisa asjad? Seal on näiteks see, et meeskonna sanity meter tuleb saada 25% peale. Noh, meie puhul see läks esimese 2 minutiga... No esimese siis 10 minutiga, kuna esimesed 5 minutit on selline, kuidas on tõelda, Rainbow Sixi stiilis stageground teema, et sa paned asjad valmis enne kui siis kummitus hakkab sinna taga ajama. Sest pärast 5 minutit timer jagu jookseb, timerist saab näha ainult üks inimene, kes näiteks viibib autos ja kes saab jälgida autos ka siis meeskonna sanity meterit, saab jälgida seda kummitusaktiivsus ka, seal jookseb selline graafik.
et annab näiteks teada, et aktiivsus on 10 peal ja meeskonna seniti langeb. Ja siis teised mängijad, neil on näiteks termomeetrid käes, vaatavad, et kraadid lähevad kuskil miinus ühe või kahe peal, sa tead, et vaim tuleb ja kõik on kohal. Ja eesmärk on jah, siis kirja panna ära minna ja lisa ülesande ära teha. Et ise asi, kas üks pääseb või kõik pääsevad. Ja meil juhtus ka seda, et päris mitutseid surma, kummitusest killib ära. Kummitusest saab ennast nagu varjata, et sa, või seal on erinevad võimalused selleks. Kõige lihtsam on see, et sa lihtsalt kükitad, kustutad oma taskulambi ära ja vaatad vastu seina. Ja siis see vend kuskil hingab su selja taga põhimõtteliselt. Ja teised mängid, kes on näiteks surma saanud, nemad saavad mängus edasi osaleda. Ja saavad teistele, ma ei tea, kas see kehtib nii, kas tohib üldse nii teha, aga meie tegime niimoodi. Et surma saanud mängijad lihtsalt annavad teada, kus vaim on. Sest surma saanud mängijad näevad kogu aeg vaimu igal pool liikumas. No mitte kogu aeg, aga lihtsalt näevad nagu varem kui teised mängijad. Ja seal saab, seal on mingi smudge, mis see, jah, mingi smudge teema, et sa saad visata selle tuppa, mis on nagu, mis iganes mingi püha siit. Ja, see, ja siis vaim ei tule sinna tuppa näiteks. Ja seal on siis see kuidas sa nimetad seda, paned selle ühe jama põlema, mis aseb nagu tossu välja ja see hoiab teda eemale. Pildused on väga head. Püha sitt. Seal on palju lahedaid elemente, mida saab nagu rakendada. Ja ta on fun. Ta on tõesti, tõesti fun, aga see tuleb kindlasti mängima siiski selle siis push to talkiga läbi mängu enda, mitte Discordis. Sellepärast, et ja sa soovitavad mängida inglise keeles. See mäng on loodud niimoodi, et kui sa räägid seal oma inimeste vahel, seal on see proximity voice teema ka, et kui sul teine inimene on kuskil maja teise osas, siis ei kuulegi teda. Ja kui tu läheneb sinu poolt vasakult, sa kuuled seda vasakult klapis näiteks. Ja miks sa tahad, et sa räägisid inglise keeles oma vahel, on sellepärast, et vaim kuuleb sinu teksti. Ja kui sa mainid seal teatavad märksõnu, mingi run või mis iganes, seda reageerib vastavalt sellele, kui saab aru, et see mängija on hirmunud näiteks, ründab teda rohkem. Ja üks nii. Siis saab eesti keeles saab ju cheesida. Põhimõtteliselt, kui sa räägid eesti keelest, siis kummitas, siis sa sittagi aru. Meil oli inglise keelt üldse ei kasutanud ja meid ta nagu konkreetselt ei rünnanud. Aga lahedab mind, et neid, kui sa olid raadio saatajad käes ja umbes küsida, et inglise keeles, et kuidas sa surid või ütled tema nime. Enamus kummituste puhul on see, kui sa ütled tema nime, siis ta on, muutub vihaseks selle peale. Ja tihti peale sõbral oligi niimoodi, et ta küsis midagi ja siis vaim vastas ka, mis ta teadis, et vaim on tulemas. Samal ajal hoidis siis küünalt käes, kustus ära, et temperatuur läks mingi miinus ühe peale ja hinge õhk hakkas nüüd välja paistma ka. Ja siis teadis, et okay, sit lendas nüüd sinna fääni. Ja väga, väga fun asi, mida seltskonnaga mängida, tõesti. Et ta näeb väga sit välja, see on Unitis tehtud, see on näha, et see on tehtud mingi 3-4 inimese poolt. Eile õhtul, või noh, saateel eelneva päeval, kui ma mängisin, ma oli korraga sees, vist vaatasin üle 10 000 inimese ja seal oli mingi 300 serverit. Igas serveris oli vähemalt 2-3 inimest. Et mängis sellel jagu. Ja tegelikult tuli ju välja. Igas serveris oli vähemalt üks kummitus. Jaa. Aga tegelikult mäng tuli välja 18. september 2020. Ja minu arust see mäng plahvatas alles nüüd nagu süva selle korona ajal, kus kõik avastasid, et on parem kodus. Ta pigem minu tuttavad mängisid seda siuke november-detsember. See oligi siuke, see oli aeg, et praegu nagu pigem mängivad sellised, kes nüüd seda leiavad. No jah, nagu mina põhimõtteliselt. Ja. Eestlased põhimõtteliselt, ja, alati jääme hiljaks. Aga mis mõtletab asjade Unityga tehtud asja, see on näha, et on kasutatud mingi Unity basic asseteid ja ei ole vahe, et see võib muuda asja halvaks selles mõttes, et keskkond on interaktiivne, et maksime ühel hetkel lihtsalt inimeste majades mingid asju ja autosed asju ja mingid raamatud ja jumal teab, mis asjad, mida pole üldse vaja, sa võib midagi teha nendega. Aga lihtsalt üks sõpradest siis toppis riiuli täis mingi suvalise asju ja sa lähed riiulisse otsima seda asju, mis sul vaja on. Ja kuna kõik asjad näevad sellised ilmetud assetid välja, see tee on vahet, mida sa võtma pead, mis on kasulik sul. Ja tegelikult animatsioonid on umbes niimoodi, et kui vähegi on kuskil ühel inimesel võrguprobleem, siis ta lihtsalt klipib läbi keskkonna. Ja seal on see teema, et sa saab panna sõbral siis seksiga selle külle põlema. Mina panen põlema, sest ma näen, et ma panen küünad põlema sõbral näiteks. Aga kui sa vaatad visuaalselt, ma tegin sellest pilti ka, see näeb umbes niimoodi välja, et üks on kummargi jumal teab kuhu, teine on kummargi jumal teab kuhu, aga need jaoks on kõik normaalne. Ehk siis need asjad on täiesti nagu katki seal, aga see ei muuda mängu ajalt mitte kuidagi, see pole üldse oluline. See on ju mingi paar euri maksa mäng ka aina. 12 eurot vist oli vahepeal mingi seili teelle. Aga ta on fun, ta on tõesti, ja ta ehmatab. Kui sa üksigi elutad ringi ja sa ei kuule proximity chatis oma sõpru enam,
jalutad ringi ja su küünad kustub ära ja siis süda hakkab peksma su tegelasel ja mingi vend läheneb sulle. Ja sa hakkad ära jooksma, siis sa ikka ehmatab korralikult. Aga kui sa tead kõikide vaimude kohta, sa tead, et mõni vaim, sa saadki ära joosta neid. Mõni vaim ei tule läbi lukustatud ukse ja kõik siuksed asjad. Et jah, soovitan. Proovige. Cool. Aga see on early access siis alles ju. Jah. Nagu kõik tänapäeval ilmuvad mängud. Cybermank oli ka ju. Siimani on. Mõned on lihtsalt ausad selles suhtes. Osad küsivad mängu eest raha, kuna see on alles nii-öelda arendusjärgus, teised küsivad nii-öelda valmis produkti eest raha ja siis annavad sulle ikkagi arendusjärgus sita kätte. Ragnar, sa tegid Outridersi läbi hästi põguselt võtta kokku nüüd see elamus. 34 tundi võttis aega story. Ma tunnistan, mul jäid mõned asjad tegemata, aga need mõned asjad olid umbes need, et ma ei viitsinud mingit beast hunti teha või mingit bountit teha. Või mingit seda mõtetud raamatukogu library and historian teemat. See on lihtsalt see, et sa pead võitlema roodude viisi vastastega, kuni sa jõuab mingi punkti, kus tu korjab üles mingisuguse maantpärit sita ja sa pead minema sinna algupärase linna. Näed, kõik mingud on sita täis lihtsalt. No on ju tegelikult. Ja siis see tädi kogu aeg kasutab täpselt sama teksti ka. Iga kord ütleb sul täpselt sama juttu. Mul on see, et skip. Mõned üksid väsked tegema mõte. Ja ma vist siitisin ka, sest mingi boss oli ikka mega raske. Ja siis ma lihtsalt olin, ma lõpetasin mängu vist, no level 30 on nii kui ei, millega sa lõpetad. Endgame on level 30, aga tier 11 peal lõpetasin mängu, tegelikult tier 15. Ja siis lõpupossil oli see, et ma viitsin, aga võidada nii pikalt. See lõpupossil lihtsalt oli see, et ta loobis sulle mingit sitta, sa põikled eest ära ja tulistad hästi kaua. Ja see võtab lihtsalt nii kaua aega. Enamus tegelikult võttes, et ongi need suured bossid. Kas lõpuposs oli suur aff? Ei olnud. Ei, ta oli suur sitt, oli. Sa ei saanud aru, või? Nagu fekaal on, fekaal lihtsalt. Aga mida ma tegin? Ma tahan öelda, et nagu Conqueror's Bad Fur Days, Great Mighty Poo, või? I know some of these words, nagu... Panen saates mainitud. Saates mainitud, jah. Aga lõpupossi, kui tegin selle, ma lükkasin tier 1 peale. Ja kui sa ei oska mängu mängida, siis tier 1 on ka raske. Aga kuna sul on tier 11 relvad ja level mingi jumal teab relvad, siis see one shot kõik vaelased, mis on selline OP tunne. Aga pärast ma olen tagasi tier 11 peal. Ja sõnaga, lugu muutub ikka pärast esimest 15 tundi oluliselt paremaks. Seal tuleb huvitavad pöörded, siis ma ei hakka spoilima. Kui kaugel te üldse olete? Ei ole üldse mänginud. Mitte väga. Okei, sel ütleme, lugu nagu võtab lõpuks tuurid sisse, kus seda saab nimetada huvitavaks ja heaks. Enne seda on see kõige tüüpilisem avatari stiilis lugu üldse. Üldised sõnad, üldised laused, me läheme sinna, teeme seda, sest siin on pahad, kes on pahad, sest põhjused ja umbes niimoodi. Aga veel ikka, jah, mingi oma stiil tuleb sisse. Pärast ma hakkasin lugema mängu tsenaristi lugused ka, et mingi, et kui ma seda tsenaariumi kirjutasin, siis ma sain inspiratsiooni nagu sellest Joseph Conrad ja Hearts of Darknessest ja Francis Ford Coppola selle Apocalypse Now's on, see, et sa kasutad neid kahte näita, nii tähenda, et su lugu mingi maailmaklassi lugunud on. Issand jumal, seda ei paista kusagilt välja seal. Mulle nii meeldib, kui Ragnar lühidalt kokku võtab asju. Kusõnaga, lugu tegelikult on hea. Ja praegu ma olen endgame'is, mis põhimõtteliselt tähendab seda, et kui su mäng, see põhistoori saab läbi, sa oled selles sarnases laagri kohas, kus on eraldi laud, kus sa saad valida seal, ma ei mäleta, palju see missioon oli, mingi 5-6-7 missiooni. Mis on siis, mille eesmärk lihtsalt on saada luuti. Ja sa mängid kas üksi, see on tier 4, see on eraldi tierida süsteem. Tier 4 sa alustad, mina olen tier 4 pealt näiteks. Ja sa teed neid kas üksi või seltskonnaga läbi, kestavad mingi 15-20 minutit. Tihti peale sa oled ühes samas piirkonnas, kus tuleb 3-4 korda järjest aina tugevad vastased. Ja te jooksad ringi ja tapad. Ja siis, kui seda kõik 20 minutit teed läbi, siis saad mingi seisand lihtsalt ühe selle, mingi, ma ei saa öelda, mis see on, sest see on spoiler. Ühe asja juures, kus järjest mingi 2 minutit tuleb mingi legendary looti välja, see korjad selle kõik üles, läheb mütse sitte maha. Loot game. Põhimõtteliselt, jah. Ja proovisin suvalist inimestega ka. Päris fun. Aga inimestega koos, nagu te ütlesite ka, tegelikult mitmekesi mängides on asja palju raskem kui üksi. Mina mängisin enamjalt ikkagi story üksi läbi. Ja story missioon ma mängisin suvalistega ja hoopis teine elamus selle koha pealt, et see ikka võtab rohkem aega, et see üks vend maha saada. Pisike vend, mida ma enne laksisin ühe sotiga põhimõtteliselt.
Jaa, fun mäng. Mina lõpuks olin temaga väga rahul ja ma olen rahul endaga, et ma ei annud alla. Fantastiline, fantastiline lugu. Tassis, et lühidelt kokku võetud. Jaa, tassis võttes 5 minutit. Ja põhimõtteliselt lühidelt. Rääkides lühikestest mängudest, siis mina lõpetasin Sackboy ära. Sackboy, mis iganes selle alapealkiri oli. Kas seal oli üldse alapealkiri või? Küll, A Tale of a Big Adventure. A Big Adventure oli see, jah. Mingi selline generic nimi. Seega pole vist hullu, kui ära unustada. Aga jah, selline tore. Ta ei ole piisavalt hea mäng, et seda kuskile edetabelitesse panna, aga ta oli piisavalt hea mäng, et seda mitte kettalt ära kustutada, siis kui ruum otsa hakkas saama. See tundub täpselt selline mäng, et kui sul mingisugune väiksed sugulased tulevad külla, siis umbes, et tahame PlayStationit mängida, siis annad neile selle ette, et palun mängiga, enne. Hästi hea muusik on sellel jätkuvalt, see me vist auhindasime ka seda aasta viimases saates. Ja lõpus on muidugi see klassikaline twist, et teed bossile tuule alle, siis mäng ütleb, et oha, tüng, sul on veel paar levelit teha. Ma pidin lihtsalt läbi suruma ennast sealt. Nüüd ma olen selle maha lasknud enda kettelt. Nüüd on hea tunne. Peluga edasi minna. Ja viimane asi, mida ma mängisin, oli Wind Peaks. Selle ma tegin läbi Switchi peal. See on mingit lihtsalt asjade otsimise mäng. Ma ei teagi, see That's About It, see on selline animeeritud, käsitsi joonistatud pildike või nagu selline maailm. Mingid tegelased käivad ringi ja siis sina oled lihtsalt mingi kursor, mis otsib põõsaste ja puude vahelt ja ükskõik kus mõelt mingid konkreetsed esemed, mida mäng sulle ette annab. Siis seal on mingi ääretult õhkõr narratiiv või taustal. Eks siis see seal on üldse Twin Peaks üle? Kuigi pealkiri meenutad Twin Peaks. Ei, absoluutselt mitte. Lihtsalt mingid lapsed on laagris. Selle laagriga on nimi on Twin Peaks. Kas on mingi e-shopi siuke viie naelane mäng? Ta oli suhteliselt odav küll ja ma lihtsalt sellepärast ostsin, et mulle meeldis see visuaalne stiil. See eelmisel aastal vist ilmus tiimi ka, nii et it's a game. That's about it. That's it from me. See veel mänginud on. Mänge. Mina olen oma viimased kuu poolteist kaks ainult Valheimi peale kulutanud. Ma olen vaadanud edes tiimis, sul on mingi 200 tundi vist juba. Ei ole päris 200 tundi, aga ta on nagu ma ootasin nädalavahetust, et ma saaks seda mängida ja siis ma ei saan nädalavahetusest kordagi käima panna ja siis mul on sellest võõrutus nähud täielikult, sest et lihtsalt see mäng meeldib mulle nii väga. Ma saan aru, miks te inimestele ei meeldi. Täiesti saan aru. Ja mul meeldib seda, et ma saan seda oma elukaaslasega koos mängida. Ja ma ootan hetke, millal ma oma nöelda reaalse elus on piisab palju korda, et sinna Valheimi jälle ennast ära kaotada. Sellepärast, et ma olen ette valmistanud sinna sellise meeletult suure maala. Ma olen vaadanud igasugused Valheimi majade ehitus videoid ja asju, kuidas keegi mis asju teeb. Ja siis ma olen sinna hakkanud keskele väikselt nagu puud kohondama. Ja siis nagu mõelnud välja, et okei, et millal ma saan kätte võtta ja hakkate ehitama ja siis ma olen sinna juba kaevanud sellised jahi sadama, kus mul on suur laev, aga see suur laev on natuke liiga suur, et ta mahu sisse sinna täielikult. Ja siis ta on lihtsalt nagu, kui loomõttes rääkida nagu Valheimi lugu aina, siis neljanda bossi asukoht on üles leitud, neljanda bossi veel ei ole tapetud, aga ma arvan, et sinna sellised 100-150 tundi saab ikka veel kenasti sisse lükata ja vaadates minu mängu praktikat, siis ma arvan, et Valheim saab umbes selleks saaks valmis, kui mul see 150 tundi mängitud saab. No praegu sul ma vaatasin 75,6. Jah. Mul on 79 minutit. Okei. Mul on vist 3 tundi jätkuvalt. See on see, mis me koos veitsime Valheimis. Jah, ma ei ole peale seda jõudnud tagasi. See oli tore mäng, aga lihtsalt, et Mitte sulle. Mul oli kolleeg ja siis kolleeg küsis, et okei, et Andri, ma tahan ka mingid mängu, mida ma elukaasas ka mängis. Ma ütlesin, et okei, et mängige Valheimi, et proovige vähemalt. Ja siis ma hakkasin rääkima mingisugust inventoridest ja mingi maja ehitamised asjadest ja siis ta ütles, et oot, et minu naine nagu
ei ole mänginud väga palju mänge, aga okei, tavai proovime. Ja siis mis neil juhtus oli see, et nad mingi 20 minutilise vahega hakkasid mängima seda. Eks siis naine hakkas teile enne seda mängima ja seal on see teema, et sa pead kaardi peal vaata sisse lülitama, et sa näeks, et sa näitaksid ennast. Ja siis seal oli see, et nad küll maandusid samasse kohta, aga nad põhimõtteliselt liikusid nagu igaüks erinevas suunas. Ja siis mis nemad tegid olid see, et hakkasid kumbki tegema oma maja. Ja et naisel olevad hästi nagu intuitiivselt see maja ehitamine välja tulnud, kõik oli jummalat uus on ju, aga ma just rääkisin, et seal on nagu lahe asi see, kui sa teed koos seda. Eks siis, et sul on sellised ühised baasid või see nagu sa see, no, ühistööle orienteeritud sellised ühisehitamine ja kõik see. Ja siis kui kumbki lihtsalt läheb, jookseb pea ja omas suunas metsa ja siis ütleb, et tema on nüüd kivikuningas, et nagu, ma ei tea, see versioon mängimisest mulle ei tundu lõbus. No saad vasta mingi laigu korraldada või midagi lasvad, et see on minu maa ja... Ja ei, no saad seda PVP asja saad sisse panna ja sul on võimalik nüüd oma seda vastast asju nagu ära tappa, et see on nagu okei, aga lihtsalt kuidagi. Ma ootan väga, kui tekiks see hetk, kus saaks mingisuguse seltskonnada kokku, see ei tohiks ilmselt minu serveris olla, vaid see peaks kuskil mujal serveris olema, siis saakski nagu seda kümnekesi mängimist proovida. Või ongi see, et lähed kümnekesti näiteks selle kõige suurema laevaga neid merelohesid jahtima või siis see ookeani sees on sellised mingi elav saar, mille pealt sa siis saad mingit kindlat kivi kaevandada ja siis kui sa seal iga kord, kui sa seda lööd see kivi tema sisse, siis on 50% tõenäosus, et ta saab pahaseks ja nagu läheb vee alla, et kas sa saad sealt minema ja see on mingit väiksed asjad, mis nagu hakkavad nii hästi tööle. Ma siis lohed on selle? Seal on okay. Nagu seal on sellised vee, see mingi mere lohe. Ja siis wow. Kui sa mägede alasse lähed, siis seal on ka nagu lendavad lohed ja ainus asi, mis mul selle mängu puhul ei meeldi, aga ma saan aru, et see on nagu hästi oluline asi kogu mängitavuse juures, on see surma saamismehaanika, et seal on nagu mingisugune nihestatus minu jaoks, mis nagu... No, kas siis see, et kui sa saad surma, siis tegelikult okei, sul lähevad need asjad sinna, enne sa oled oma asjadest ilma, saad järgi sinna minna, aga näiteks see, kui sa saad uuesti surma, asjadele järgi minnes, siis sa tegelikkuses sa näed alati oma seda viimast surnukeha, mis siis tekitabki yeah. Sellise olukorra, kus sa võid oma nöelda, asja jäädavalt ära kaotada. Ja teine on see, et iga kord surma saades sul nöelda, need kogemuspunktid vähenevad, see oli vist 5%. Ehk siis kui sa järjest saad 10 korda 10 minutist vahedega surma, siis sa põhimõtteliselt 50% sinu mängu tegelase kogemusest kustub ära. Osu korrat. Eks siis, mis tekitabki sellise olukorra, kus sul nagu, kui sa ei mõtesta seda, et näiteks mingi bossi tappe saadki mingi 5-6 korda surma, ainu, lõpuks tapad ära, oh, väga hästi, ainu, aga tegelikult sa oled umbes kolmada bossi tapmise lõpuks oled sama nõrk kui esimese bossi tapmisel. Okay. Et see on nagu mingisugused asjad nagu rikkuvad seda ära, aga ma saan selles mõttes täiesti aru, et see oli hästi vajalik käik arendajate poolt ja ma olen proovinud mõelda, mis see parem lahendus võiks olla, aga ma ei ole suutnud seda välja mõelda. Kõik see on nagu Valheim. Tundub asja, mida ma võiksin tegelikult edasi mängida. Aga mitte mingil juhul üksinda. Selles mõttes, et see on alati seltskonna mäng. Ma üksi mängisingi ja sellepärast, mis mu poole leiga. Ja, aga veel eriti hea on see, et kui sul ongi nii-öelda see parem teine pool on ja et siis kui sa temaga koos mängid seda, siis see on nagu kuidagi ta hakkab nii mõnusatel tasanditel tööle lihtsalt. Aga kas see ehitamissüsteem on tõesti nii intuitiivne? Ja, väga palju juurde ehitada ise. Ta on, ma ei tea mängu, kus see nii intuitiivne oleks. Seal on küll loomulikult mingisugused omad sellised raskendatud kohad, sest tegelikult sa saad nagu hästi keerulisi süsteeme seal luua ja sul on hästi palju need erinevad asju, mida sa ehitamisel kasutada, aga sellised... No, sa saad suhtse kiiresti aru, kuidas asi töötab ja kui sa sinna natuke nagu mõttejõuduga sisse paned, on see, et, no, et ära tee lihtsalt ruumi, vaid tee ruumi, mis näeks ka hea välja, sest see, mida me Steniga tegime, see oli lihtsalt nagu mingi unik sitta, nagu siin täna korduvalt öeldud. See oli lihtsalt vajadus. Ja täpselt, et nagu sa ei tohi Valheimis ehitada vajaduse põhiselt, sa pead ehitama Valheimis mõttega see, et sa saad ka seda ala 10 tunni pärast kasutada või et sa saad sinna nagu mingit, noh, ala mingit, mis ma olen näinud majad, et sul on maja ehitatud suure männi otsa ja siis seal on sõike sild ja siis seal on portal, aga iga kord, kui sa portalist läbi hüppad, siis sul tegelikult on nagu mingi hetta hakkab laadima alles, ehk siis tegelikult sa kukud sealt männi otsas, kui nii ta sul laheb sinna järgmisse portalisse, see on mingit, noh, mingit väga lahedad asju saab teha.
kõlab hea . Kuidas ? Mis , et kõlab hea , aga , aga mis lahedad asju saab Monster Hunteris teha , Allan ? Monster Hunteris saab jätkuvalt kolle tappa ja kollide siis nii-öelda saadustest omale rüüd või relva teha . Aga nüüdseks on mul üksikloo osa on läbi , et see põhi , nii-öelda põhiboss siis Magna Malo on üksikloos maha võetud . Veidi pidi jändama , aga siis lõpuks sain aru , et võiks ka õige varustuse peale panna , siis läheb nagu veidi libedamalt asi . Ja siis põhimõtteliselt oligi , et kui jäin ikkagi kindlaks enda nii-öelda algupärasele rüüle kui ka relvavalikule , siis langes ta siukse 10 minutiga umbes või 16 minutiga või mis ta oli . ja siis ma sain aru , et tegelikult ei olegi üldse keeruline koll . et seal on palju hullemaid . aga jah , ma olen kõvasti online'i mänginud ja jätkuvalt on see väga hea . ma ütleks , et isegi online'i osa on huvitavam , sest tegelikkuses lugu läheb selle edasi . ja ongi see , et täiesti nagu müstiline , kuidas seekord on suutnud Nintendo ja Capcom teha mängu , mille online töötab . reaalselt on see , et ei ole ühtegi katkestust , ei ole mingit lag'i sees . ja siis , kui 4 inimest korraga ühte kolli tapavad , siis see kaadrisagedus püsib ka väga , nagu väga stabiilne , et silmnähtavalt mingit sihukest kaadrisageduse langust ei ole nagu näha . et selles suhtes on väga hea töö selle mänguga tehtud . Mis ma vaatasin , mul tänaseks hetkeks vist on mingi 42 või 43 tundi juba mängitud  ja vist olen hetkel seal kuskil high rank 5. tärni juures , ehk siis 7 on kokku , et väga, väga palju nii-öelda selle viimase rängini ei ole ka enam jäänud . Jätkuvalt soovitan . Palju tunde oli ? 42 vist oli . Sihuke tagasihoidlik . Tagasi. Ma ütlen ausalt , et mul on nagu väga raske seda mängu käest ära panna , et pigem ongi see , et isegi tööpäeval , kui siukse 10-15 minutilise pausi teed , et siis jõuad multiplayeris 2 missiooni vabalt ära teha . oi , Blin , see on hea , hea tööpäev . Jaa , selles suhtes , et tuleb vahepeal , kui sa teed nii-öelda ekraanist puhkepausi , siis võtad teise ekraani ette omale . aga ei , selles suhtes on jah , väga , väga lahe on see , et ta ongi nagu mängitav nii-öelda pikkade sessioonidega kui ka lühikestena . ta ongi 10 minutit on aega , teed 1-2 missiooni , sõltuvalt kui nagu kiiresti sa teistega selle kolli maha võtad . et selles suhtes on hea , hästi hea  vaatasin , et mul on mingi 7 tundi vist , nii et on veel veits minna , enne kui ma järgi jõuan . Jah , ma arvan , et ma lähen kogu aeg sinust aina kaugemale . Et hetkel on küll selline tunne , et selleks aastaks vist on nagu aastamäng olemas ma . Ma juba nagu ootan , et millal sinna mingit lisasisu ka juurde tuleks või siis nagu Monster Hunter Worldil oli see Iceborne , et mingi sihuke lisa sinna näiteks juurde tuleks või ? mine tea , no see on ju piisavalt edukaselt tõenäosus on suur , et nad midagi sinna külge poogivad veel . jah , et igati nagu , vot ta on põhimõtteliselt sama efektiga nagu eelmisel aastal oli Animal Crossing , et sihuke nagu tegelikult teoreetiliselt väga lihtsa sisuga nagu mäng , tapad kolle , teed rüüd  lihtsalt pead netist veidi juurde uurima , et mis on hea , mis mitte . kuigi ma usun , et kui sa nii-öelda mängiksid seda lihtsalt nii-öelda pimesi , siis võib-olla mingi hetk sa saaks läbi katse-eksitusmeetodi ka aru , et mis on hea , mis mitte . Tõenäoliselt see kõlab natuke nagu Diablo 3 või nagu üldse Diablo , et sa nagu katse-eksitusmeetodiga sa jõuad kuhugi maale , aga siis tegelikkuses sa pead ikkagi mingisugused õpetused , asjad ette omal võtma selle jaoks , et nii-öelda seda järgmist 3 sammu astuda . Seda küll , selles suhtes , ega seal mängus muu ei olegi raske kui see , et milline varustus omale valida . kõik see nagu ülejäänud asi on suht sihuke lihtne , et
teed lihtsalt enda missioone ja saad mingit manti ja vaatad sealt armo, noh, see blacksmithi juures tuotad ka, et mis sul armor ehituseks vaja on ja, ja nii on lihtsalt. Ja Diabloga on veel nii palju seost, et Monster Hunteri seerias on koletis Diablos. Ja, on. See on päris karm tüüp. Ja filmis oli ka kahjuks, jah. Ja. Või see film. Ei, mine metsa. Ah? Mul on tore film oli. Mine metsa oli. See oli nii sit film. Tead, mida nagu Paul V. Sanderson ikka oodata, siis sa ei saa kunagi pettud. Mida mina tahan, ma ei ole näinud seda filmi, aga ma tahan näha seda veel. Ma ootasin, et nad ei kükitaks pool filmi ühes kohas ja ei teeks mitte midagi. Mm-hmm. Seda nad just tegid. Need olid mängud sel nädalal enne veel, kui uudiste ja teemade juurde jõuame, siis YouTube'is on selline nupuke nagu join. Sinna peale vajutades saate toetada meie tegemisi ja lisaks veel juurde pääsu mustale materjalile, nagu näiteks selle podcasti intro ja muusjukse mudrile ligipääsu ühesõnaga. Nupule on vajutanud praegu juba Kadri, Mihkel, Heiki ja Jutlustaja X. Aitäh teile. Jutlustaja. Jutlustaja, jah. Mitte jutlustaja, aga jutlustaja. Jumalaga ühenduses tõenäoliselt. Level1.ee, sealt võite leida filmi podcasti 4 tundi piina 4. Episoodi. Kohe-kohe jõuab sinna ka 5. Episood. Ning siis üks artikkel ühispöördumine Eesti e-spordi kaitseks, millest me kohe hakkab rääkima, siis youtube.com/level1.ee, sealt võite leida Resident Evil Village'i demo video, millest me juba vaikselt rääkisime siin, näete täpselt ära, kuidas juhtus, et me ei saanud hakkama taaskord. Ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad, Nier Replicant PC, PlayStation 4, Xbox One ja Judgment, PlayStation 5, Xbox Series XS ja Stadia peale april 23. Second Extinction, Xbox One ja kõikidele Xboxidele ühesõnaga 28. aprilil. Eeldan, et siis on olnud esimene First Extinction ka. Ei. See võiks olema see, kus sa võit, multiplayer mäng, kus sa võitad nende dinosaurustega. Oota, ma kohe ka googeldan, mis mingi... Äkki see on järg filmile. See on põhimõtteliselt Monster Hunter First Person Shooter. Ja, ma olen veits vaadanud ka, jah, siit jooksid sõpradega ringi ja tapad roodute viisi mingisuguseid dinosauruseid, kes on tagasi tulnud maailma valutama. Oleme hästi. Selge. Ja 29. aprill PC peale Insurmountable, Switch Stadia PC peale Legend of Keepers ning PC peale Total War Rome Remastered. Ja sellel laupäeval algusega kell 16.00 toimub meie YouTube kanalil koostöös arvutitarga ja sellise ühe mehe custom arvutite ehitamise ettevõttega nagu Sans Customs arvuti ehitus stream, kus me siis paneme algusest lõpuni arvuti kokku ja vastame kõikidele lollekatele küsimustele nagu kas termopasta asemel võib ka hambapastat kasutada. Ma homseks proovin mingisuguse uudislõigu ka sellest teha kõigal juhul. See on lukus, et laupäeval kell 16.00 me seda striimi teeme ja meil on jupid välja valitud. Paneme siuke suhteliselt lihtsakohelise arvuti hinnasildiga 2000 eurot, paneme otse ülekandes algusest lõpuni kokku ja siis kui see läheb edukalt, siis me ka võime sarnased asju mingisugustele keerukamatele projektidele ala vesijahutustele asjadele mõelda. Nice. Kõigest kaks tonni. Kõige näkane kaks kilo. Mis sa, Ragnar, hakkasid ütlema? Ei, ma tahtsin küsida, et kas te näitate, mis puudutab termopasta nagu vahetamist, kuidas vana termopasta neid udemeid, mis on sinna nagu külge ja kõige paremini eemaldab?
kui sul see on küsimus, siis ma arvan, et me kindlasti leiame mingisugust lahenduse, kuidas seda otseülekandes näidata. Aga et jah, põhimõtt on see, et me nagu otsast lõpuni ehitame arvuti ja siis vastame jooksul kõikidele küsimustele ala, mille järgi toiteblokki valida, mille järgi saada teada, millistesse pesadesse RAM käib, miks praegu graafikakaarte osta ei saa, kõik siuksed asjad. Eks siis, et loodan, et inimesed tulevad ja vaatavad ja saavad laivis küsimusi küsida ja selle ümber siis. Sest et professionaalsetel arvuti ehitajatel tekis mure, et see arvuti on ju nii igav, et see pannakse mingi 35 minutiga kokku ja siis on otseülekanne läbi, et millest me räägime. Kas video, kas see tuleb level 1 YouTube'iks? Jah, jah, jah. Kas sellele saab eelnevalt juba panna selle Premiere seti ka endale nagu meelde tuleta? Jaa, ma teen homseks selle otseülekande linkid, asjad valmis. Aga igal juhul laupäevalgi 16.00. Andri, ma ühes asjas parandan video väärt, osta saab lihtsalt hind ei ole sobiv. Saad sa 3090 osta praegu või? Arvutitargas on 3000 euroga täiesti mükis. See on umbes see sama, et meil tekis kontoris arutelu, et kas PlayStation 5 saab osta. Et ma ütlesin, et jah, et ma arvutitarga laos 5 nägin, kui sa oled nõus tonni 100 maksma sellest. Saab, aga lihtsalt hind ei ole see, mis nagu... Lihtsalt ei taha. Jah, ma vaatasin täna, et isegi 1660 on mingi 690 eurot. See on nagu... Kaart, mis maksis kõige hiilga aegadel 250 eurot. Seal on ka see point, et kuna vaata saadavus on nii halb, siis sul kaardi leti hind ei ole kindlasti see sama, mis näiteks kui sa ostad omale arvuti komplekti. Eks siis, et näiteks tuttavale ma lasin... Kas see oli vist 2060 masina kokku panna, siis oligi niimoodi, et kui sa eraldi tahad 2060 osta, siis on 6 sotti, aga tegelikult arvutiga on 4 sotti. Eks siis, et lihtsalt, et seal asja point ongi see, et mitte toita neid kaevurite põhjatuid kaevandusi. Praegu kõik asjad lähevad kaevandamiseks, absoluutselt kõik asjad. Ise vaatasin ka, et põhimõtteliselt kui ma uut arvutit tahaks, siis mul... On kaks varianti, et kas osta läpakas või siis ostagi mingi Lenovo või Delli juba see pre-build kast, mille sa saad nagu suhteliselt okei hinnaga, ütleme siis niimoodi. Aga jah, see kaevurite asi on kahjuks jah, nii nagu ta on. Aga sellest te räägite seal oma saates. Jah, aga et laupäeva 16.00. Kaevurite saates. Kaevurite saates. Õpetate ka, kuidas kaevate. Töö lapides tugevalt maasse. Mängi Minecrafti. Kuskil alles oli uudis, et mingi uus krüptoraha nuvab SSD-d hoopiski. Jaa, ja arvati, et mingi tootja SSD-d muutuvad kohe defitsiiriks tänu sellel. Või on juba muutunud. See on roppu. Jaa. Haige pask on krüptoraha ja sõna. Ehk nüüd liigume edasi. Level 1 artikkel ühispöördumine Eesti e-spordi kaitseks. Andri, mida see tähendab? Mida see endast kujutab? Ma alustan siis algusest, mitte Eesti e-spordi algusest, vaid sellest, et detsembris, ma mäletan, täpselt kuupäeva toimus üks otseülekanne, kus siis kolm meesterahvast ütlesid, et nemad nüüd hakkavad Eesti e-sporti juhtima ja kui küsiti nende käest, kes te olete, miks te seda teete, siis nad ütlesid, et nad tegid Narvas ühe e-sporti ürituse ja nad on kõige õigemad inimesed seda kogu valdkonda juhtima hakata. Kui keegi küsib, mis ürituse, siis äkki te teate selle järgi, kui ma ütlen Narva Corona e-sporti üritus, siis selle järgi nagu tekib see mingi aru saanud. Ja siis... Ma olen nagu erinevate kanalete pidi kogu sellel tegevusel silma peal hoidnud, see on vahepeal hästi halenaljakas olnud, vahepeal hoiad kahe käega peas kinni, aga läbivaks jooneks on ikkagi see, et ma ju panin ju Teamsi kinni, miks ta on mul ikka ette viskab? See on küll väga, väga karm probleem Eesti e-sportis. E-sporti tüübid häkkisid su arvuti ära, nüüd paugutavad selle Teamsis juba. Ühesõnaga, nad tegid vahepeal ühe Dota turniiri, mis oli enam vähem okei ja siis nad hakkasid korraldama CSGO Eesti meistrivõistlusi, mis siis tegelikuses oli siuke...
õli tulle valamine väga paljude teiste jaoks, kes on põhimõtteliselt kümme aastat teadaolevalt asju tegutsed, nagu valdkonnas tegutsenud Eestis. Ja see, kui halvasti kõik need asjad korraldatud oli, kuni siis sinna maale välja, et tegelikusesse lükati 2 kuud edasi, siis tuli välja, et nende peale surutud platvorm, mis on tegelikuses ühe selle loodud e-spordi liidu juhatuse liikme äriprojekt, mida siis nagu põhimõtteliselt suruti peale, et seda tuleb kasutada, see ei olnud valmis sellise asja jaoks, see ei tööta. Ja siis me põhimõtteliselt, kuna meie ettepanekud ei kuulatud, toodi alati põhjenduseks, et nemad teavad, kus asju teha, siis juhtus Eestis seni e-spordi valdkonnas täiesti enneolematu asi, et väga paljud inimesed, kes muidu ei suutnud ühes ruumiski viibida, suutsid oma mõtted koondada ja ühiselt ühele pöördumisele allkirja alla panna, et jah, et see, kuidas asju tehakse, on vale, tehtud ala vääristatakse ja et no, põhimõtteliselt nagu kõige rohkem käiski vastu see, et inimesed, keda Eesti e-spordi kogukond absoluutselt ei tunne, ei tea, nimetavad ennast nüüd Eesti e-spordi eestvedajateks ja kõik ülejäänud peaksid nende alluvuses olema. Kuni siis sinna maale välja, et MTÜ põhikiri, mis siis nende poolt on koostatud, nimetabki neid, et neil on ainu õigus Eestis asju teha ja rahvusvahelisi suhteid omada ja kõiki suksed asju. Ehk siis selle, see oli see alge, miks ühispöördumine sai kokku pandud ja liikvele lastud. See ühispöördumine on juba ka saavutanud väga paljud, sest et mina olen saanud viha meile, mind on nimetatud oppositsiooni liidriks, mis tekitab kohe 2 küsimust, et oppositsioon tähendab seda, et sul on koalitsioon, mis on valitud ja koalitsioon peaks nagu enamuses olema, praeguses seisus seda ei ole ja CSGO Eesti meistrivõistlused ei ole enam CSGO Eesti meistrivõistlused, vaid on Eesti arvutispordi liidu meistrivõistlused ja nad toimuvad sellel platvormil, kus nad algselt ka oleks pidanud toimuma, ehk siis see PCT keskkonnas. Kas te uurisite seda ka, kui legaalne või nagu kui suur nii-öelda legaalne alus sellel on, et sa lihtsalt paned enda sinna põhikirja kirja selle, et aah jah, meie oleme nüüd nagu need otsustajad ja keegi teine ei saa seda mitte midagi teha? E-sportiga on Eestis see teema, et on nagu, videomängudega üldsed on nagu nii individuaalne platvorm, nii isiklik platvorm ja läbi sellega e-sport kui selline on Eestis hästi nagu, kus ma ütlen, nagu juppideks jaotatud, et meil on kuskil mingid lännid on ja siis meil on nagu mängutöö, mis on tegelikult kogu sellest länniselskonnast ennast eraldi hoidnud, läbi selle länniselskondade jaoks nagu mängutöö ei ole e-sporti üritus näiteks ja siis lõpuks nagu see ongi viinud sellesse punkti, kus tegelikuses saab iga üks luua mingisuguse huvitava nimega MTÜ nagu MTÜ Arvutispordi Liit või MTÜ e-spordi liit ja siis öelda, et nemad nüüd hakkavad nagu tegema asju. Ja noh, samamoodi põhikirja, sa võid ju kirjutada ükses kõik, mida sa tahad ja põhikirja tegelikuses pointu seisneb selles, et kui nad näiteks kutsuvad mind sinna liituma, et nagu ütlevad, et jah, et okei, et mina olen selle asja vastu, aga tule ja aita siis tegema, siis mina liitudes pean alluma nende põhikirjale, aga mina eraldi seisona ei pea alluma nende põhikirjale. Ehk siis, et kui mina tahan oma täis töökohaga postimees tööd edasi teha, siis ma ei saastuda nende liikmeks näiteks. Päris karm ikka. Ja seal see üks asi, mis seal juhtus vahepeal oli see, et nad viskasid oma presidendi välja, sellepärast sa olevat mingit raha kõrvale pannud ja siis me siin nagu omas keskis naerame, et noh, et aga et nagu noh, nii öelda skämmerid hakkasid skämmerid skämmima ja siis nad ei saanud hakkama ja siis nad nagu mingi lagunevad ära juba oma vahel ja see on nagu sõike, ma ei taha pahatahtlik olla, aga seal tuleb sõike kultuuriruumi erinevus väga hästi sisse, just see sama, et kui nad teevad striimi, kus nad siis ütlevad, et jah, et aga tulge siis suhelge meiega ja nagu rääkige meiega ja siis nad teevad oma Facebooki seinale postituse, kus nad siis kirjutavad eriti ootame, kool on Andri ja siis nad ütlevad, et ma ei taha nendega suhelda ja et ma nagu ei abista neid ja ma ei tee koostööd ja mingid siuksid asjad, no ma nägin seda postitus mingi peale seda striimi alles siiralt.
et nagu noh, minu arusaam koosolekust on see, et sa nagu pöördud inimese poole konkreetselt ja ootad, et ta midagi vastaks ja siis saad öelda, kas nagu koosolek toimub, mitte et mina ei osalenud sellel koosolekul, sest et ma ei teadnud. No siis, siis sa saad öelda ka, et kui sa koosolekul oled osalenud, et kas sa oled abi valmis või mitte. Aga jah, et igal juhul sükke... tundus, et taheti teha seda, et umbes esimene inimene kuul lööb sinna USA lippu ja ütleb, et kuu on nüüd nagu nende oma ainna, aga tegelikult tegemata eeltööd, et seal on 10 aastat inimesed käinud. Sest et nagu kuidagi see kogu see kommunikatsioon ja tegelikult nagu Eesti e-spordis on hästi tugevalt see, et kuna korraldajad tihtilugu on eestikeelses kultuuriruumis ja need kaks keelt nagu tarbivadki totaalselt erinevat meediumit ja kui sa ei ole selles venekeelses kultuuriruumis sees, siis sa ei tea läbi mis platvormi nende venekeelsete noorte poole pöörduda ja see ongi tekitanud sellise olukorra, kus on sul Narvas 2 18-19-20 aastast poissi, kes ütlevad, et nemad tegid suvel Narvas Eesti esimese e-spordi ürituse. Saamata aru, et see tegelikult nagu... No, on juba aastakümneid. No täpselt. Et nagu, no, et selles mõttes ma ei saa nagu midagi pahaks panna, aga lihtsalt kogu see kommunikatsioon ja siuke keelebarjäär, mille puhul tekib tihti küsimus, et kas te posid mängite lolli või te nagu päriselt ei saa aru, millest me räägime. Et noh, see on nagu selle ühispöördumise alge. Kule, aga nüüd kui niivõrd palju inimesi erinevatest kohtadest on kokku tulnud, kas sellest ei võiks saada midagi uut alguse? Sest on midagi uut alguse saanud juba, sest inimesed on suhtlema hakkanud oma vahel. Et reaalselt on nagu mingisugune koondumine tekkinud, et nagu kui minu kes küsida, kas Eestis on e-spordi liitu vaja, ma ütlen, ei ole vaja. Võibolla kunagi, äkki mingi 5-6 aasta pärast. Praegu meil on lihtsalt nagu mingisugust kommunikatsiooni ja siukest nagu natukene teadustatumat tegevust erinevate huvide gruppide vahel vaja. Sest et näiteks kui meil eelmise aasta lõpus siin oli Telia CSGO finaal ja Red Bull Fiki finaal olid algselt plaanitud samale päevale, sellepärast et nad nagu keegi suhtle oma vahel, siis et noh, et siukest asja tuleks vältida. Aga et noh, lõpuks Eestis ei ole konkurents mängijate osas või vaatajate osas, Eestis on konkurents partnerite osas. Ja kui seal tekib nagu see moment, et hakatakse nagu mingi liidu alla koonduma, siis see minu mõelest nagu EOS lõikab sellise arengu ära. Ja kui me räägime ka mingisugusest riigi toetuste saamist või siukest asjadest, siis Ragnar teab, mis asja on Eesti film või mis asja on Eesti seriaal, et kui sa nagu paned Eesti e-spordi sõltuma riigi toetustest, siis me võime EOS selle maha kanda, minu meelest vähemalt. No sellised üritused peaks ikkagi nagu sponsorite abiga olema, mitte see, et... Ja no semmoodi, kui sa ei suuda seda iseseisvalt jätkusuutlikult majandada, siis järelikult sa teed midagi valesti ja järelikult sa pead mõtlema selle äriplaani ümber. Ja kui sinna nagu hakata mingit poliitikat ja mingit olümpiakomiteed või mingit siukest asja sisse suruma, siis nagu noh, see asja ei ole seal maal, et seda teha. Ja just, mis mulle näiteks ka selle sama MTÜ puhul käib hästi pinda, on see, et seal on punkt, kus sa saad liikmeks saad astuda ainult MTÜ-d, kuigi MTÜ asutas 2 osa ühingut. Ja sul juhatus valitakse 4 aastaks, mis siis tähendab seda, et sul on nagu EOS need jõustruktuurid nagu nii kuidagi kõvaks aetud, et sinna nagu, et no põhimõtteliselt sa peadki tegema 4 aastat tasuta tööd, aga Eesti e-sport 4 aastaga ta muutub nii kiiresti. Et jah, et okei, et ma saan aru, et sul on nagu mingisuguses autospordiliitu või korvpalliliitu, sa saad selle punkti panna, et jah, juhatus valitakse 4 aastaks, sest see on tavasport, see on valmis. E-sport ei ole kaugeltki valmis. Eesti e-spordi liit MTÜ on kusjuures kuskile Mustamäe korteri elamusse. Jaa, aga vaata, see on Eesti e-spordi liit, see on 2017 aasta registreeritud MTÜ. Nüüd sa võtad MTÜ Eesti arvutispordi liit, see on siis see nüüd see, millest ma räägin. Okei. See on ka samamoodi kuskil, see on mingi... Lasnama alguses sa kuigi korterisse registreeritud. Aga vähemalt Tallinnas kõik. Ja. Aga selles mõttes, et sa kuidagi nagu...
et noh, mulle meeldib see, et valdkonda tulevad uued inimesed ja mulle meeldib see, et valdkonnas on inimesi, kes on nagu motiveeritud tegema midagi, aga ma väga vihkan seda, et me oleme ikkagi selles punktis, kus siis nagu oma teadmatusest või oma laiskusest sa arvad, et sa oled milleski esimene. Mm-hmm. Et nagu meil on aasta 2021, sa ei saa milleski esimene olla. Seda kindlasti, jah. Ja lihtsalt, et kui sinna jah, kogu seda mingit poliitmänge ja siukest, noh, Narva on selles mõttes hea koht, et seal on nagu, noh, eurorahasid lükatakse sinna päris korralikult, sest et ei taheta, et Narvast uus krim saaks on ja siis kuidagi läbi selle nagu mingisugust siukest hõimumist ja mingit asja seal nagu aetakse, aga nii nagu ka sport võiks poliitikast välja jääda, nii ka nagu e-sport peaks minu mõnes poliitikast välja jääma. Seda kindlasti, jah. Okei. Aga mis samas mõtlen, et nagu miks üldse on vaja mingit MTÜ-d teha selle jaoks, et sul on e-sporti tiit, et nagu... Ma mõtlen nagu selles suhtes, et mis alusel tuled sina lubama või keelama, kui sa oled MTÜ? Kuidas sa nagu selle seadus antluse... No seal vahetakse seda sama näidet, et sul on nagu ala MTÜ Autospordi liit või MTÜ Korvpalli liit, ainu. Eks siis, et need on nagu sellised asjad, kus sa näiteks tahad teha mingisugust rahvusvahelist võistlus, siis sa ilma nende nõusolekuta ei saa seda teha. Aga siis mida nagu see antud olukorras arvutispordi liit ütlebki, et jää, et nad jagavad oma know-howd ja mingit siuksed asju, aga vaadates, kui nagu halvasti see CSGO turniir korraldatakse ja korraldatud on, siis nagu, noh, nad on minu meelest arengus ja oma nagu teadmises umbes samal maal, kus võib-olla mingid länni korraldajad olid äkki aasta 2009. Ja lihtsalt see aeg on nii eest ära läinud ja et kui nagu küsitakse, et nagu miks me sõdime selle vastu, ongi selle pärast, et noh, et me hoolime, kui me ei hooliks, siis me ütleks, et meil on suva nagu, aga need inimesed, need nüüdseks oli 13 inimest ja ma tean, et siin järjest kirjutavad veel oma inimesed oma allkirju alla, et noh, et me hoolime ja me tahame, et päriselt tekikski näiteks nagu see vorm, et kui me räägime e-spordi turniiride auhinna rahadest Eestis, siis me võiks rääkida nagu turunduses sellest summast, mis mängijad saavad kätte, eks siis, et sa nagu see organisaator võtab maksud enda peale. See võiks nagu noh, normaalne olla, aga ikkagi Eestis on hästi palju tavapraktika see, kus sul on nagu väike tärnik, et nagu auhinna rahadest makstakse maksud, mis tähendab seda, et tegelikuses kunagi mängija, kes ka esimese koha sai, ei pruugi teada, mis siis auhinna rahade lõpuks saab, sest kõik need väljamaksmismoodused on hästi erinevad, kes maksab honorarina, kes maksab palkadena, kes maksab sula rahas ainu. No just. Mis sa hakkasid küsima vahepeal enne? Tahtsin lihtsalt teada, et mis sinu arvates sellest liidust edasi saab? Ma arvan, et nad ei jäta jonni ja nad kindlasti nagu suruvad ennast läbi, sest et nad on nüüd mingisuguse rahvusvahelise e-spordi organisatsiooni liige, aga nagu ka tegelikult nagu suures mastaabis see ei tähenda minu meelest mitte midagi, sest e-spordi kontekstis meil ei ole ju riigi piire. Me ju ei mängi ju mingit nagu, noh, no, seal nagu kuidagi see, selle asja võlu seisnebki selles, et see asja on nii kaoses. Miks nagu suksid 14 aastast tahavad see teha ongi selle pärast, et see asja ei ole valmis. Seda asja nagu kuidagi tahetakse valmis teha ja seda asja kuidagi tahetakse nagu mingisugusesse jõustruktuuridesse panna. Aga kohe, kui sa hakkad seda tegema, sa tapab nagu eos selle asja ära, selle arengu ära, kõik suksid asjad. Et nagu mis sellest lõpuks saab, ma tahaks nagu loota, et nad panevad pillid kotti ja korraldavad natuke seal Narvas neid turniire ja saavad aru, mida tähendab päriselt turniirid korraldamine. Ja kui sellest ajendis peaks tekkima kellelgi soov veel sarnast liitu luua, siis see asi peab algama sellest, et sa kõigepealt kaardistad ära, kes Eestis midagi teeb. Sa kaardistad ära, mida neil vaja on. Sa tekitad selle kommunikatsiooni nende osapoolte vahel. Kui sul see asi on tehtud, siis sa mõtled välja, et kuidas see liit peaks neid saama aidata, mis asis on, millega neid üldse aidata vaja on. Ja see järel me saaks rääkida nagu mingisugusest nagu kuidagi organiseeritud kogukonnast. Mida Eestis vaja on, ongi tegelikuses nagu siuke mängijate
kogukonna organiseeritus , sellest on tõesti puudust . Aga see ei tohiks olla kuidagi nagu korraldajate liit või see ei tohiks kuidagi nagu mingisugune kommertsliit olla , vaid see võiks olla , noh , see võiks lahendada nagu selle probleemi ära , kus meil Eestis sa tahad jagada mingit infot kiiresti , siis täna meil on ju mingisugune 25 Discordi gruppi , meil on mingisugune 35 Facebooki gruppi , tegelikkuses mõned saavad oma infot mingit VK-st või mingit Telegrami kanalitest , on ju , et seda meil võiks küll olla . Et sihuke kuidagi nagu kontsentreeritud , teadustatud info liigutamiskanal . Aga see ei tohiks olla e-spordi liit , vaid see on nagu mingi muu asi . Jah , ma mõtlesin ise ka veidi , et nagu selles suhtes , et mingi liit näiteks a la , kes aitab sul võib-olla korraldada üritust , et võib-olla see jah , aga mitte see , et nagu nii-öelda hakkab sulle mingeid ettekirjutusi või asju tegema , et kuidas seda peab tegema . Et oleks rohkem nagu nii-öelda toetav üksus . Aga ka selles mõttes , et ma nagu , ma ei näe , et korraldamisel või noh , seal pigem nagu taandub see asi nagu mingisuguse kogukonna liidrite ja nagu kommuuni liidrite juurde , mis ongi siis spetsialiseerunud , näiteks sul on mingi CSGO kommuuni liider , keda siis kogukond toetab ja kinnitab , kes siis näiteks võiks öelda või kelle juurde sa lähed , et kuule , mul on partner olemas , ma tahan CSGO turniiri teha , ja siis ta ütleb , et kuule , et aga ära tee turniiri , tee hoopis liiga . Ja siis ta võiks sulle öelda , et kuule , et aga jaota see näiteks , ära kasuta Faceitit , vaid kasuta näiteks Challenger mode'i , sellepärast et seal on nagu liiga ülesehitust lihtsam teha , on ju . või seal on nagu API lahendused erinevate veebilehtedega nagu paremini seostatud . või siis ongi see , et sul on kolm ettevõtet , kes tahavad turniiri korraldada ja nad ei tee seda ühel ajal . et nagu noh , sihukest asja on küll vaja , aga see ei , see on nagu kuidagi taandub eos nagu mingisugustele täiesti teistele põhimõtetele kui mingisugune sihuke tere , meil on Eestis ainuõigus korraldada CSGO Eesti meistrivõistlusi . See on hea totter . jah , aga samas mina korraldan FIFA Eesti meistrivõistlusi seega . aga mis nagu minu vabandus on see , et ma kirjutasin jalgpalliliidule , et tere , kas ma võin seda teha ja siis jalgpalliliit ütles , et jah . ja kui küsida , et miks jalgpalliliit seda peaks ütlema , siis see on see , et nemad on Eestis ainsad , kes on siis FIFA ehk siis selle jalgpallimaailma katusorganisatsiooni liige , kes siis selles kontekstis nagu võiksid tagada selle , et Eestis on üks . ja nüüd neljapäev , reede me siis panemegi Eesti e-jalgpallikoondisele kolm särki selga ja nendega ma siis hakkan tegelema , neid välja treenima , mitte treenima , vaid nagu kuidagi ühiselt koos hoidma , et nad tülli ei läheks , selle jaoks , et mai lõpus siis võtta osa FIFA E-Nations Cupi kvalifikatsioonist , mille finaal toimub augusti lõpus Taanis ja seal finaali auhinnafond on $500,000 . Vaha . No vot , hakkab looma . Hakkab looma vaikselt jah . Hakkab looma noh . Ma saan aru , et e-sport on aina populaarsemaks muutumas . Ma olen kuulnud kuskilt seda , mis asi see on ? Et seal hakka ikka suured rahad , et peaks ka hakkama tegelema . jah . On sul veel mõtteid siia lõppu lisada ? Esmased mulle nagu , mulle väga meeldib see , et inimesed on hakanud rääkima , et inimesed on hakanud nagu mõtlema ja ka selle juures kõige olulisem on see , et jah , et ei tohi kaotada ära mängijaid . ja kohe , kui nagu mingisugused korraldajad või mingid inimesed nagu hakkavad mingit võimuvõitlust tegema või kuidagi kaklema omavahel , siis tavaliselt on nagu need , kes kaotavad , on mängijad . ja mida meil Eestis vaja on , ongi see , et meil on vaja Eestis kommunikatsiooni . sest et eestlased kipuvad mitte omavahel oskama suhelda . Siis on , vastab tõele . Aga selge , liigume siis nüüd , kui tõsised teemad on lõppenud , liigume siis tühiste uudiste juurde . Ja siis üheks selliseks on asjaolu , et Overwatchi nii-öelda põhimend Jeff Kaplan , kes on olnud 19 aastat Blizzardis , ütles , et aida , ma nüüd lähen ära  mõistlik . aitäh . kas me teame põhjust ka üldse ? ei , ta lihtsalt ütles , et tänased , väga tore on olnud siin ja nüüd ma lähen . siis tema asemele , tema nii-öelda positsiooni hakkab täitma samuti veteran , kes on nagu 18 aastat Blizzardis olnud , Aaron Keller , ta oli vist nii-öelda assistant director Overwatchis vist jah . seega nii
ei ole nagu kõige suurem kaotus, aga küll on selline veits halb ajastus selles suhtes, et nad alles teevad praegu Overwatch 2. Millel Overwatch 2 üldse ilmuma pidi? Mingi uuel aasta. Järgmine aasta. No kuskil käis läbi, nad ütlesid, et kindlasti sel aastal ei tule Overwatch 2 ega Diablo 4. Noh, sest neil ju tuleb Diablo 2 remake ja Diablo mobiilimäng ja teades Blizzardit, siis on isegi palju mänge ühe aasta jooksul. Kuigi võibolt on nagu veider jää, et sul läheb mängu reisjal minema keset arendust. Teiselt poolt ma arvan, et see arendus on piisavalt kaugel, et ta võiski ära minna ilma, et sellest midagi nagu juhtuks. Plus Overwatch ju niigu nii on ju siuke väga huvitava kooslusega, et on ju põhimõtteliselt otses ühenduses Overwatchi esimese mänguga, et palju seal üldse see Overwatch 2 nagu mingit uut sisu või midagi hakkab tooma. No võt, no. Aga põhimõtteliselt viimaste aastate jooksul tegelikult enam ei ole üldse see veider, et režissöörid seal poole projekti pealt vehkat teevad kahjuks. Mm-hmm. Kuulisin hiljuti Giant Bombi seda Game of the Year podcast lõpuks ometi ja seal räägiti nii-öelda pettumuste osas sellest Warcraft 3-st ja sellest, kuidas nagu iga hetkega on aina selgem, et see Blizzard, mis kunagi oli, ei ole enam see Blizzard, mis ta nüüd on. Ja kui vaadata nüüd seda uudist, millest me just rääkisime, siis jah, võib tõesti sellele alla kirjutada. Mm-hmm. No ega nagu Kaplan ise nagu selle osas süüdi võinud. Kuigi tema on ametlikult ju Blizzardis ka asepresident. See mõttes võitada just süüdist. Aga seal need masinamärgid on nii suured seal, et ses mõttes, et ühest mehest ei sõltu mitte midagi. Ja kui seal, kui no, seal on selles suhtes Blizzard, sa võid ju Blizzardi see ase direktor või mis iganes olla, aga sul ikkagi jätkuvalt viimase sõna, et on Activision. Ja, no, ja no, lõpuks sul on see, et kui sul on nagu nii suur emalaev hakkab ühes suunas liikuma, siis nagu no, see üks inimene võib seal teha, mis tahab, aga kui asjad nagu selles suunas lähevad, siis nad ka tavaliselt lähevad. See on ka see, miks Bungie ju tegelikult lõpuks Activisioni alt ära läks, et liiga palju ikkagi dikteerivad ja tahavad nii-öelda ainult lihtsalt näevad kogu videomängu näevad ainult rahas, mitte selles, et mis see raha nagu vastu annab. Mis see väärtus on. Aga jah, kui ma olen nagu siin aegajalt öelnud, et kui ma oleks nii-öelda brändihoor, siis ma tõenäoliselt mängiks ainult Blizzardi mänge, aga nüüd ma ei olegi enam sellest kindel. Mina Diablo uusi mänge, nüüd seda kolm uut mängu ootan küll väga, nagu väga. Kolm, ajärin, jah. No jah. Aga see mõte telefoni mäng läheb jah, ka sinna hulka. Mis see telefoni mängi nüüd? Annihilation? Termination? Immortals? Immortals, jah. Okay. No ütleme niimoodi, et selles suhtes õnneks on ikkagi praegult Blizzardi mängud, kui sellised on olnud ikkagi suhteliselt kvaliteetsed. No mõningate mööndustega, et aga ei näita Warcraft 3 ega. Ega ka teatud muude mängude pihta, aga jah. See Diablo mobiilimäng on kiita saanud, sest kõike seda proovid on saanud. Kuskõrjus juba huvitav on see, et Blizzard nagu pakub eelregistreerimist, et me jagame sulle nagu seda alfa või mis iganes nagu ligipääsu, aga samas kui sa registreerid, siis sa tegelikult nagu väga väike protsent on, et sa selle saad. Näiteks Immortalsile ma ootan siia maani seda mingit ligipääsu, mida nad kunagi paar aastat tagasi lubasid. Ja aga see on tavaline ju, aga lihtsalt, et ma olen nagu mingisuguste Kotaku ajakirjanike mingit nädalavahetuse testimise olen lugenud, et seal tegelikult on nagu öeldud, et EOS kõlab halvasti, aga tegelikult on reegelt uus. Mm-hmm. Aga vähemalt see Diablo 2 remake või remaster, see nägi küll väga hea välja. Kui Diablo 2 ei maksaks siiani nii palju, siis ma oleks ta ära ostnud omale. Palju ta maksab üldse? Ta on siiani 20 euri. Okei.
Weiblin kvaliteedi eest maksad. Ja. See on see Nintendo tax põhimõtteliselt. Samas jah, ma ütleks ausalt, et põhimõtteliselt mängimise kvaliteet on jätkuvalt väga hea. Olgugi, et see visuaalne külg enam tänapäeval väga ilus ei ole, aga sisu on seal küll. Mis mind huvitab see Diablo 2 remake'i puhul kõige rohkem on see, et kui nad on öelnud, et need originaali modifikatsioonid hakkavad tööle. Eks siis, et kuidas see sul on uue mängumootoriga uus mäng ja siis sa võtad need vanad modifikatsioonid, mis on põhimõtteliselt nagu mingi täiesti nagu mindblown, uue mängu teinud, mingi endgame'id loonud ja Diablo 3-elikud mingid asjad sinna toonud ja siis sa nagu saad need seal tööle panna ja siis sa kuidagi see nagu see metatasand muutub nagu nii sügavaks ja nii avatuks järsku, et ma nagu eos ma tahan seda osta. Need moodid samas vist ei tööta ju Blizzardi selle online mänguga ei tööta, eks? Seda ei tea, sest mõtlesin nagu... Sest ta vanasti sai Diablo 2 sai väga lihtsalt Blizzardi poolt bänni, kui sa mis iganes asju kasutasid. Aga isegi... seal oli kui see, et selle ju kasutad ju moodi, sellepärast sul oleks endgame, sest Diablo 2 ju tegelikult ei ole nagu seda endgame'i ja siis sa ju lood ju ise mingid oma serverid ja mingid oma serverite teema on seal pigem. Ju siis. No reaalsuses ma räägin asjadest, millest ma ei tea midagi, nii et kõik hästi. Ei, see on alati hea. Eksperdid niimoodi sünnivadki. Jah, just. Aga no Kaplani enda kohta lugedes, päris äge elu ta ikka olnud, et alustas lihtsalt EverQuesti mängijana, sattus kogemata chatruumides lihtsalt Blizzardi arendaja peale. Ta ei isegi teadud või kahtlustas, et mõni selle EverQuesti mängija on Blizzardi töötaja, kellel väga meeldis Kaplani kommentaarid erinevate mäppide ja kaartide asjade kohta. Kutsusite siis stuudiosse, tegiti nii-öelda mitteametliku intervju temaga ja siis palkasite sinna tööle ja tema sai WoWi pearegissöör, millest ta nagu hiljem loobus, kui hakkas seda Titanit tegema, mis oli täielik fail, aga sellest sündis nagu põhimõtteliselt nagu Phoenix mingi totaalne edulugu, ehk siis Overwatch. Selline väga äge elu on tal olnud. Ma usun, et kui ta mingi õppis creative writingut kuskil ülikoolis, kui ta sellega alustas. Teelu sees ei mõelnud, et temast saab põhimõtteliselt maailma suurima videomängu stuudio siis asepresident ja ühe nende mängu siis ka mängurehissöör. Aga miks sa peaksid, kes mõtlesid, elu ongi põnev ju seetõttu, et sa tead, mis sulle saab kunagi. Jah. Lase elu lend üllatada. Jah. Lase end elu laine harjal kanda. Kas PS5 patch ka üllatab? Ei, mõtteliselt sellepärast, et PlayStation 5 patchiga ju lisati asju, mida algselt ei lubatud. Need nii-öelda patch notesid tulid hiljem, siis kui patch oli juba kohal. Ühesõnaga nüüd saab PlayStation 5 mänge välisele kettele panna, aga ainult panna, mitte mängida neid sealt. Siis on võimalik SharePlay'd kasutada PlayStation 4 omanikega. Tähendab, et sa saad isegi nagu mängida koos endaga, mis on päris hea. Sa saad neid mänge mängida, mis nüüd toetava seda SharePlay funksiooni, et näiteks ikkagi, kui sa FIFA-t tahad mängida PlayStation 4 ja PlayStation 5 vahel, siis seda sa ei saa teha. Aga siis sul selleks ongi vaja PlayStation 5 peale panna PlayStation 4 versiooni, siis sa saad nagu koos mängida. Aga see SharePlay funksioon mulle kui turniiri korraldajale, kes sellest ülekandet toodab, on nagu, et nagu, miks see üldse enne nagu keelatud oli, miks seda enne teha ei saanud, mulle mahu pähe see, see nii ajuvabaliselt. Ju siis oli oluline konsool lettidele saada ja alles siis nagu keskenduda nendele elementidele, mis ei olnud nagu nii-öelda esmatähtsad. Ja ühtlasi saad enda PlayStationit sisse lülitada siis, kui sa telekat sisse lülitad ja vastupidi. Wow. Mis see 120? PlayStation 4 oli juba see algupäraselt kohe olemas see funksioon. Mis see 120 hertsi valiku teema oli? Et sul enne ei olnud seda? 1080p 120 hertz monitoriga saad. Okei. Aga miks nad ikka sellest ei saa aru, et lisaks 1080p ja 4K on ka 2K resolutsioon? Ei ole, mis asja. Seda ei eksisteeri. Okei, Xbox naljaks on see, et Xbox toetab, aga Sony ei toeta seda. Või sa sellest aru? Ja siis igast sellest tipadi saad menüüdes sisse zoomida ja mida iganes.
sihuke quality , quality of life asjad . jah , oleks see quality of life asi ka see , kui sa saaks lõpuks selle , mis iganes arvutitargast , ei arvutitargast ostetud SSD sinna sisse surada näiteks mm-hmm. või siis see , et no, sa saaksid , saaksid , saaksid poest normaalse hinnaga konsooli osta . jah , see oleks vist esimene asi ja siis alles mõtleme edasi . see oleks uuendus , konkreetne uuendus mm-hmm. rääkides uuendustest Sony puhul , siis uuendus on ka see , et nad mõtlesid ümber , kui eelmises või üle-eelmises episoodis rääkisime sellest , kuidas Sony on otsustanud enda PlayStation 3 ja PSP ja PSP Vita poed kinni panna . siis nüüd osaliselt mõeldi ümber ja PlayStation 3 ja Vita poed jäävad püsti  mis tähendab , et ainult PSP mängud , teatud PSP mängud , mis on ainult digitaalsed , kaovad siis nii-öelda unustuse hõlma , mida ei saa uuesti osta hmm. . jah , mida no, ei saa osta . tore on see , et nad vähemalt ümber mõtlesid , ehk siis nii-öelda kuulasid inimesi . seal , see tundub täpselt sihuke asi , et umbes sul on mingi majandusaasta koosolek , kus sul võetakse mingi Excel lahti ja siis nagu , et okei , et mis me nagu maha saame tõmmata , on ju . ja siis , et okei , kuule , et aga see on nagu mõttetu kulu , on ju , davai , tõmbame maha . ja siis see ilmub välja , siis nad saavad aru , et persse , et nagu inimesed päris kasutavad seda . ehk siis , et ära kunagi eelda kontrolli . Mm-hmm. no vaata , võttes arvesse kasvõi selle , et mis iganes need Brasiilia ja sellised kohad , sinna ju tuli PS3 vist mingi mm-hmm. ikka väga hilja , põhimõtteliselt siis , kui meil juba oli vist mingi 1-2 aastat PS4 olnud , et mm-hmm. et selles suhtes , et jah , ikkagi nagu väga palju kasutatakse seda ja noh , ütleme mm-hmm. niimoodi , et ikkagi mängude säilitamise mõttes ka . ja siis noh , nagu PS Vitat ei tohi ära tappa . ta on veel elus , ta on veel elus . seal ju osad vennad alles arendasid mänge ja siis nad said ka teada , et aa ei , meil ei olegi enam mõtet teha , pood pannakse kinni mm-hmm. . siiamaani arendati mänge sinna . sinna indie stuudiod teevad siiamaani sinna mänge jah . No, see oli ju pikalt nii-öelda see indie konsool mm-hmm. . et Vita on ikkagi jätkuvalt on väga kasutuses olev , olgugi et seda enam osta ei saa juba aastaid . väga kasutu ja kasutuses olev mm-hmm. . nii ta on . PS Vitat ei saa osta ja ühtlasi sa ei pea ostma Horizon Zero Dawni , sest see on praegu tasuta . aitäh , PlayStation . see on hea , hea mäng . Tõesti , tirisin selle hiljuti alla ühe video jaoks ja siis ma mängisin sealt algust ja mõtlesin , et KTM , see on tõesti hea mm. . ma olen ainult algust mänginud ja ma ütlen , et ma ei saa aru teist . see on täpselt see , et kui 30 minutiga tööle ei hakka sinu jaoks , siis nagu pole mõtet edasi minna okay. . ma mängisin 21 tundi mm. . ja ikka ei hakanud tööle või ? ei . selles suhtes  ta ei ole sitt mäng , aga ta on selline mäng , mida ma ei viitsiks mm. lõpuni mängida . ta on veits selline hea , noh , selline klassikaline avatud maailma best of , aga samas kuidagi see töötas nagu paremini kui paljud teised sellised . ei , seda kindlasti , jaa . no palju paremini nagu , kuidas nüüd öelda , streamline itud selle koha pealt mm. . et mäng ei bloki sind ära selle koha pealt , et sa ei pea treima mingit kogemuspunkte teatud kohas , et minna kuskile edasi , et kohe . pead küll . Office'i peal lihtsalt jooksin rahulikult edasi ja mind pole miski siiamaani takistanud . aga sa pead võitlema ka . 20 tundi ja 20,6 tundi olen PC peal mänginud . ma nii palju olen nõus , et see kohati alguses veits venib , eriti siis , kui sa see väike Eilo ei ole , et see on nagu veits sihuke tüütu osa , aga see on nii-öelda see kohustuslik tutorial . see ongi täpselt see , mis mul jäi pooleli , sellepärast see oli nii halb . ta peab halb olema , see on lühike osa nagu nii mängust , et peale seda läheb tööle kohe . okei , eks ma vaatan , kui ma vahepeal masinal uue graafikaardi peaks saama , siis ma mõtlen , kas ma testin seda sellega mm-hmm.
aga millal see järg peaks tulema, juba selle aasta lõpp või pigem järgmine aasta? Minu mõtlesin järgmine aasta. Teoreetiliselt veel selle aasta leive. Ma ei mäleta, et seda on midagi mitu korda mingitest nendest treileritest kuskil läbi käinud. Või mitte nagu selle konkreetselt mängutreilerist, vaid need mingid kompilatsiooni treilerid. No jah, PlayStation, best place to play ja mis iganes on ja siis vaata, et seal on salaja tulevad need kuupäevad, et jah, et see lükkus edasi, aga seda ma ei mäleta, et see oleks kuidagi edasi lükkund. Okay, see vist on ikka aasta lõppe. Jah. Steamil mäng tuli välja veebruaris 2017. Et see on praegu aasta teise poolde planeeritud. Ma eeldan, et kui midagi tänavustest mängudest või noh, tõenäoliselt lükkub God of War edasi, et seda me täna võin. Aga Horizon ma usun, et jõuab. Ta võibolla lükatakse kuskile täitsa lõppu ära, aga pigem ikkagi siis 2021. No, see oleks hea viis nagu PlayStation Vita müüja. Mitte, et see halvasti müüks. No jah. Oske soojasid sai ju. Selles suhtes, et vaadates seda tungi, kuidas inimesed seda PS Vita nagu on ikkagi tahtnud, et siis ma ütleks, et probleem ei ole mängudes, mis seal peal on, vaid probleem on pigem selles, et seda konsooli ei ole saada. Ja mina olen reaalselt oma masinat äkki mingi 3 korda käime pand 4 korda. Neist sellest 4. korras 3 on kindlasti, kui ma olen seda kellegi teise jaoks käima pannud, mitte ise enda jaoks. Ma ei tea, mul sinima on veel ei isuta. Äkki kunagi mõne aasta pärast. Ta on nagu siuke eksklusiiv seade, et umbes, et sa oled tegija, kui sa olemas. Sa oled nagu Ragnar siis, kui sa PlayStation 5 olemas, sa oled elitist vaata. Aga nagu, et noh, need, kes natuke kaugemale mõtlevad, saad aru, et seal veel ei ole tegelikult väga midagi mängida. Mulle piisab Nintendo Switchist ka. Mulle meeldib PlayStation 5 kui sisustuselement eelkõige. No täpselt, noh, ta ongi siuke sisustuselement. Näeb väga kena välja mu teleka kõrval. Mul on nõuda need klapid ja kaks pulti ka ja siis on nagu siuke ilus valge nurk on tekkinud sinna kappi peale. Oot, kus nüüd ütles. Aga varsti tuleb Returnal ja seda tasub mängida. Nii on öeldud, jah. Wink, wink. Võibolla tuleb varsti PlayStationile selline asi ka nagu PlayStation Plus Video Pass, mis oleks siis plussi kasutajatele mingi filmiteenus. But why? Õige küsimus, jah. See on õigustatud küsimus. Kas oleks siis see, et sa saad teenusega koos mingi juurtepääsu mingisugul hulgale filmidele või? No Sony on ju sadu studioid esiteks, nad hiljuti ostsid ära ju Crunchyrolli, kui nad teevad teenuse, kus sa ei osta filme, vaid vaatad filme nagu Netflix, siis jah. Kuu aega tagasi pandi ju kinnise teema, et sa saad sarja filme osta PlayStationi peal. Ja siis kõik olid nagu, et sa said seda teha või? No täpselt. Kui see on nagu mingisugune... Kui see on mingi lisa, mis tuleb PlayStation Plusiga kaasa, ilma, et sa sellest eraldi maksma peaks, siis lõpuks mis seal vahet on. Aga et kui see on nagu mingi asi, kus sa maksad veel ala, et sul on PlayStation Plus, aga siis on PlayStation Plus Elite, et maksad 3 euri peale, saad filme ka vaadata, et nagu see oleks pointes. Ma tuletan teile ühte teenust veel meelde, mida väga inimesed ei kasuta. See on PlayStation Now. Täpselt, et nagu Sony peab välja mõtlema midagi, millega Xbox Game Pass ja vastu võistlema hakata, sest et Xbox Game Pass on lihtsalt nagu nii kuradi hea asi. Kas siis filmid oleks see, millega nagu vastu võidelda? See oleks asi, mida Sony saab käia, mis neil olemas on, selles mõttes, et ära leiuta jalgratast, et võtta neid asju, mis seal olemas on. Ja see on nii osa plaanist ka, ma arvan, et see Sony Game Pass tuleb ka mingil hetkel nii või naa. Aga lihtsalt see annab tegelikult minu siin päris kõva väärituse PlayStation Plusile. Sa ei pea ühegi mingisuguse streaming platformi eest maksma, sul on juba PlayStation Plus olemas. Sonyl on sitaks filme. Ja Crunchyroll ka. Ja muudab Crunchyrolli sisu näiteks eksklusiivseks. Et ainult seadus vaadata. Kas sa tahad Soome subtiitritega filme vaadata? Kahtel, et ei. Miks sa peaksid Soome seda eeltega vaatama? Sellepärast, kui sul on Soome regiooni konto tehtud, siis sa näed seda filmi Soome subtiitritega. Sa ei saa valida subtiitrit?
mina kui kunagi ühe filmi sealt ostsin, siis ei saanud. See on küll naeruväärne. Igatahes, kui nad teevad nagu Netflixi laadse streaming teenuse, siis sa pead jumal teab, mis keeli valida. See on absurdne, et nad panevad peal lukku ja vastavad regioonile. Aga äkki nad teevad nagu, et Game Passis on, et sul on nagu mingi 100 filmi ja sarja ja siis sa lihtsalt liigutad neid natuke ja lisad ja võtad ära. Aga sul on nagu mingi hästi pisike nagu see pool, kus sa võtad seda, kus sa valid. Et see on nagu, jah, meil on Crunchyroll, aga meil siin PlayStation Plus Video Passis on 3 anime sarja. No pigem seda tasub vaadata ikkagi filmi vaatepunktist, et Paramountil on oma streaming platvorm olemas Disneyl, Warner Brothersil, kellel iganes. Ja nüüd Sony tegi oma sammu, neil on ka nüüd streaming platvorm. Ehk siis kõik Sony filmid hakkavad tulevikus tulema ametlikult selle platformil, unistage edasi kõik teised asjad. Netflixis võetakse kus Sony filmid ära ja need asjad. Ma just tahtsin öelda, et see oleks nagu eriti pask variant, et kui nad võtavad Netflixis, siis pärast seda kõik oma filmid ära. Just hiljutine uudis, mis on nagu siia linkitud selle sama artikli sisse. Netflix signed streaming deal for Sony films, including Uncharted and Spider-Man. Exclusive multi-year agreement. Jah, yeah, jah. Yeah. No netis kulutab see aasta 17 miljardit dollarit ka. Neil ikka on seda raha, noh. Neil ikka on seda raha. Ja neil siis raha peti kunagi katse. See on ikka, mida, püha, kujutage ette seda summat, 17 miljardit dollarit. Osa kurat. Aga jah, Sony ja Netflixil oli jäse tiim olemas, aga see on teatud filmide kohta, see ei ole kogu kontenti kohta. Mm-hmm. Ja Netflix ju tegelikult, või teab Sony tegelikult saab teeb selle pealt. Plus on näitab need samu filme seal ka. Ei, seal oli eksklusiivne deal. Exclusive multi-year agreement. Me ei tea seda. Pärast selgub, et lepingus on kirjas, et Sony võib näidata teha, mis tahab oma platformil. Aga kuskil mujal ei tohi. Mm. Et Amazon Prime Video ei saa näiteks filmi näidata, aga Sony lepingus on kirjas, et Sony ise või oma platformi näidata. See... Netflix has agreed multi-year US licensing deal granting it exclusive rights to house Sony Pictures. Aga äkki see on ainult USA's. See on USA kohta ainult. Täpselt. Jah, siis on selge. Sony saab näidata oma platformit üle maailmale. Jaa, aga ikkagi USA's on ikka, see on päris korralik suur siuke amps. Ma arvan, et me võime nende platformide teemal vabas mikris edasi rääkida. Mm-hmm. Oh jaa. Ja sõnaga suht pohve millest ei pruugi pohve olla, siin oli üks päris naljakas patent, mis siin jälle interneti jõudis. Sony on patenteerinud tehisintelligentsi, mis mängib sinu eest mänge. But why? Sellepärast, et sa saaksid enda backlogi tühjaks teha, ilma, et sa peaksid ise mängima neid. Kas see võib mingisugune trofide teema ka olla, või? Jaa. Et sa umbes maksad raha, et omale platinum trofid saada. Praegu sa saaksid raudselt kellelegi raha välja käia. Jaa, aga siis on see, et aga see on nagu siuke musta turu teema, vaata. Mm-hmm. Mul just Levelis Jorven kirjutas mulle eile, et kuulet Andri, et kas sa tead, kuidas Eestis üldse nende PlayStationi trofidega on, et ta vist oli, ma ei mäleta, mis UK kontodes oli päris kõrgel kohal oma nende trofidega. Okei. Okay. Ja siis ta küsis, et kas ma viitsin Soome omasid vaadata, et kus maal ta Soomes oleks, aga ma ei viitsinud. Sa vaatad neid üldse? Mingi Trophy Hunter mingi sait oli, aga tal neid Platinum trofisid ikka oli nagu. Mul on mingi 4-5 äkki või? Tal oli üle 100 kindlasti. Mul pole ühtegi. Kas siis äkki üle 200? Ma võin pärast üles otsida. Igal juhul see oli siuke mõtlemiskoht, mida korraks nagu uurida ja kuidagi siuke nagu avatud vestusring teha, et kuidas Eestis siis seis trofidega on. Siis tegelikult me teame, et meil ju tuttavates on ju veel ju, Jan Rist oli kunagi Trophy Hunter ja siis see... Noh, jah, ja siis mul ei tule selle Euronixi klienditeeninde ja nimi praegu meelde. Aidake nüüd mind. Keda sa mõtled? Kes Levelis aga kirjutanud on? Tauno. Tauno, jah, täpselt, aitäh. Ma loodan, et Tauno ei kuule. Ma loodan, et ei kuule seda saadet praegu. Ja, et tema ju ka ju trofi hantib ju. Mm. Ja tegelikult üles juhu põnev asi, kuhu mingid inimesed oma aega panustavad.
Ühesõnaga, tulles tagasi selle nii-öelda potentsiaalse patendi juurde, nagu paljud asjad Sonyl on potentsiaalsed asjad, siis mina hiljuti mängides Assassin's Creed'i, seal on võimalus panna see, et sa saad automaatselt need ratsutamisseksioonid, nii-öelda mäng mängib sinu eest ise ära, nii et sa paned vajutad nuppe ja siis hobune kappa mööda teed ja mina mine tee, mida tahad on ja need olid jumala head asjad. Saaks nagu ülejäänu mängu mängimise ka veel AI kätte anda. Ka teem nagu. Ma oleks Assassin's Creed Valhalla läbi teinud. No jah. Läbi teinud. Noh jah. Aga see on siiski minu kontol läbituna kirjas. No jah, hakkad aga tegi tõestama, et sa mängisid seda. Aga mis seal vahet lõpuks on? Ma olen mingi GTA-s, võiks ka mingisugused pikemad autosõidud kuidagi automatiseerida ja nagu... Ai, selles suhtes, et ma saan aru, et kui ongi vaata nagu tüütud tegevus, et nagu Valhalla sobusega ratsutamine kuskid punktist A punkti B, et kui ta selle teeb ise ära, siis nagu why not? Et see ei peakski nagu arendajate poolne lükk olema, vaid see ongi kuidagi nagu platformi poolne teema, et nagu et kunagi sul oli võimalik ala igasugused neid cheat, mingit eraldi mingit, no mingit programme lahti võtta, mis siis kuidagi nagu tegid mingid asju sinu eest mängus. Mm-hmm. See on nagu arvuti pärusma, aga et siis sul olekski nagu konsooli peal mingi sarnane asja, et noh, et me räägime nagu petmisest või me räägime nagu sugust nagu inimlikust aja kokku hoidmisest. Mm-hmm. Jah. Ala, vaata, GTA 5 on sulle mingi achievement, mingi missiooni oma, ma ei tea, sellise usuhullude missioon, mingi siuke teema, kus sa pead ringi jooksma mingi hästi pikalt ja siis inimesed skippisid selle enda jaoks niimoodi, et panid kummi paelad puldi külge ja panid tegelase ringis jooksma mingi pikaks ajaks. Ja see on nagu sellise asja jaoks, oleks päris hea AI võtta, et kule, et nagu jookse minu ees siin. Mhm. Ja mõtle, kui noh, ala vaata Xboxil ju saad mängu taustale panna, et mõtle, kui ta seda nagu veel taustal olles teeb ka. Mm-hmm. Ja just see, et arendajatel on kombeks viimasel ajal mänge väga tehislikult tehislikult pikaks venitada ja mm-hmm. see oleks siis nagu kuidagi vastulöök, et loomulikult nagu konsooliplatvormi huvi on ju see, et sa ostad võimalikult palju erinevaid mänge sellele platvormile, sest nemad ju teenivad ju fiksind igalt müüdud mängult vahelt on ja ehk siis, et nagu tulemegi, et arendajad tahavad, et sa mängiks 80 tundi nende mängu, aga konsooliplatvorm tahab, et sa mängiksid 80 tundi asemel 40 tundi. Mhm. Vot siis. Rääkides mängudest, mis tunduvad pikana siis või ja lõputuna ja igavikuna kestvad siis Days Gone. Oli hiljuti jälle teemas, kui räägiti, et järjeosa oli nagu idee oli olemas, aga Sony ütles, et ei taha. Siis nüüd mõistlika. Hiljuti selle projekti, Days Gone'i projekti loovjuht ja tsenarist John Carvin ütles, et ärge vinguge, kui te ei ole täis hinnaga mängu ostnud. Et ärge hädaldage, kui järjeosa ei tule. See on kind of stupid. See on väga idiootne väljaütlemine. Ühe poolt, kui ta peab silmas seda, Et inimene teab, et mäng on nagu ette hea ja või ta teab koha alguses, kui arvustas, et on väljas, et mäng on hea ja ta sihiliikult ootab seili, siis tal on nagu õigus. Aga, mis kindlasti nüüd ongi, ta pidas silmas pigem seda, et miks ta minu mängu ei ostnud, siis ta teinud piisavalt raha. Aga me ei ostnudki sellepärast, et arvustas, et ei olnud ju head, inimestele see mäng ei meeldinud, miks ma peaksin teda ostma siis täis summaga. See on see, et tee parem mäng. Mhm. Ja hästi paljudele Days Gone muidugi meeldis, aga see ongi vaat see teema, et sul on nagu need nii-öelda keskpärased arvustused, et sa ostad selle seile ajal ja siis vaatad, et oi, tegelikult on see päris hea. Siis selle põhjal oleks nagu hästi loll öelda, et miks sa seda täisinnaga ei ostnud, noh, me öeldi, et on pass. Kui te taha, et inimesed ostaksid soodusinnaga mänge, ärge tehke soodustusi. Hästi paljud inimesed ei osta nagu day one kohe suuri mingi AAA mänge. Mõni on nagu mingi aastate kaugusel nagu sellest järjest maas ja siis alles jõuavad praegu Days Gone'ini vaatab, et KTM nagu tahaks veel sellist. Ja siis mingi tüüp tuleb ütleb, et aah, jõu, sa oled jobuses, sa ei ostanud seda täisinnaga. Mm-hmm.
No jaa, aga selles suhtes, et paljud ei tahagi ostagi ühtegi mängu täisinnaga. Sest nagu siiski mõnel inimesel võib-olla ei ole siin 60 eurot mängu eest välja käi. No. Ja, ma ei tea. See sõltub nii palju mängust, et ta ise tõi näiteks God of War'i, et sellel olid väga head tulemused aval nädalal. No shit nagu. Sest God of War on nagu läbi aastate juba tuntud see, et ei skaane on mingi uus jura lihtsalt. Jaa, see on nii palju argumente tema väitele vastu, et esiteks sul on jah täpselt mäng, mis ei ole seeri osa, mille pole ajalugu ja mis võeti halvasti vastu. Ajalugu, mis võeti fantastiliselt vastu. Ja teis skaanil on muidugi see taak ka, et on nagu lihtsalt järjekordne zombimäng ja aastate jooksul nagu see huvi selles Andre vastu on inimestel ära kadunud. No selles suhtes mul isiklikult oli kunagi, kui see Days Gone nagu välja tuli, siis mul oli väga suur huvi selle mängu vastu, sest ta nägi üli tuus välja. Aga põhimõtteliselt oligi, siis kui ma nagu sattusin Last of Us'i mängima, tulid siin paljud muud mängud vahele, siis nagu esiteks oligi see, et selle mängu arendus protsess minu jaoks oli nagu nii pikk, et mul kadus selle mängu vastu huvi ära. Seal olid tõesti mingisugused asjad kuidagi reklaamikampaania nagu suutis seda tuusalt kuvada. Et nagu, kui ta, enne kui ta välja tuli, enne kui kõik ütles, et see on halb mäng, siis ma mõtlesin ka, et tohet seda võiks ju täitsa nagu mängida. Sest isiklikult ma ütlen ausalt, et mulle ta isegi tundus palju ägedem esialgu kui Last of Us'i esimene osa. Julged sõna. Okei. Mina tulisin ausalt üles see, siis, kui Sony kunagi selle, vist lõpetas oma ühe E3 pressikonverentsi Days Gone'iga. Siis ma mõtlesin juba siis, et mis pask see on. Sa mõtled see, kus ta seal kuidagi maja katusele ronis ja siis hästi palju need zombisid hakkas tema poole jooksma. Mõtlesin, et okei, me oleme siis jõudnud sellesse punkti, kus Sony lõpetab enda pressika sita mänguga. Kuhu ma siit aja minnen? Okei, võib-olla lihtsalt natukene pettumus oli toona. Aga siin vahepeal algatati mingi petitsioon ka selle Days Gone 2 jaoks ja siis seal oli mingi 50 000 allkirja vist asin Twitterist enne. Pole aga suurem hulk inimesi, kes potentsiaalselt su mängu ostaks, eriti kui see on nagu sihuke mitme miljonilise eelarvega teos. Jah. Kindlasti ei ole suur eelarve indie mängudel. Möödunud nädalal oli Nintendo Indie World Showcase ja siis selle raames kuulutati paar asja välja. Fees jõudis lõpuks Switchile. Oli World kuulutati välja, mille ma Andrile saatsin. See on tuus, see väga tuus. Ja suurim olulisim asi oli muidugi Oxenfree 2. Nice. See on esimene kõige imelikuma nimega mäng. Nagu oksevaba. Oli Oxenfree. Jah. Oli Oxenfree, jah. See tundub põdus. Aga jah, peaks eeldatavasti sel aastal ilmuma. Mulle esimene väga meeldis. Mulle meeldis esimene osa nii väga, et ma mängisin teda kohe ütlen Oxenfree. Mängisin teda 10 tundi. Okei, seda pole nüüd nii palju. Minu see Indie mängu koht ikka päris hästi. Ja see oli väga äge. Ja see sama studio tegi vahepeal see oli see afterparty, mida ma lõpuni teinud. See kuidagi ei tõmmanud meid lõpuks. Aga need olid ju need endised Telltale'i töötajad vist seal osaliselt, kes nagu Telltale'ist löödi lahku ja siis üks sats tegi Oxenfree ja siis teine sats tegi selle Firewatchi. Ma mäletan õigesti. Jaa, umbes nii. Umbes nii jällegi, täpselt nii. Mõlemad õnnestunud projektid, olge mausad. Mis tuletab meelde, et Firewatchi meeskond tegi seda Egiptuse teemalist mängu, mis on täiesti kogunud olnud viimased mingi 3 aastat. Sest nad on ju välvi all nüüd ju. Ja tegelevad muud asjadega, mis ei ole nüüd enda. Tegid toetust. Nagu kõik stuudiud, mis suur korporatsioonid all on. Valve ei ole ju enam mänguarendaja niikuni. No nad ju eelmine aasta tegid ühe. Ja millal nad enne seda tegid ühe?
Ah, tegelikult ka tegid, enne seda nad tegid selle, kui see auto, auto chess oli hästi popis, nad tegid mingi auto chess mängu. Jaa, Dota, mis iganes, Heroes või? Jaa. Ja siis nad tegid Artefakti ka. Okei, võtan sõnad tagasi. Me ei räägi enam. Räme mängu tootja lihtsalt konstantselt tuleb, litivad nagu Vändras saelauda. Ja Half-Life 3 on ka kohe uksest välja tulema. Ja kohe tuleb nagu, lihtsalt kannatab. Või tähendab isegi mitte Half-Life 3, Half-Life episode 3. Half-Life 2 episode 3, lihtsalt niimoodi. Ja Half-Life 2 episode 2.5 oleks okei. Ja House of the Dead remake tehakse ka. See nägi välja, jah. Aga seal hästi palju sõksid huvitavaid väikseid indie asju, et kui me räägime nendest, siis ei ütle mitte midagi, nii et peab lihtsalt vaatama neid treilerid. Ja nad olid külg vaates ja värvilised ja sai hüpata. Ja hästi palju sõksest. Kunstiline kraam ühesõnaga. Ja kindlasti enamus on 90% fantastilised mängud, aga ilmselt me saame neist rääkida siis, kui me reaalselt neid mängid olema ja teame neist midagi ka. Jah, ja lõppu panin selle, et Apex Legends jõuab mobiilidele ja ainus asi, miks ma selle siia lisasin, oli, et taas mainida enda pealkirja paugutab pihku. Populaarne tulistamise mäng jõuab peagi mobiilsele platformile. See oli väga hea eesliide pealkirjale. Jah, see kaua aega võttis, see pealkiri. Oi, kuid! Kuu aega erinevalt, et ta tuleb mobiilile. Sul on tekstidokument valmis, kus sa paugutab pihku ja siis sa nagu mõtled, mida sa ära siduda. Siit ootad, et saaks sisu sinna. Ma tahan, et tuleks mõni tulistamismäng mobiilile, siis ma saaks seda pealkirja kasutada. Aga mitte ainult, ka mõned muud moodi saab pihku paugutada. Jah. Ilutulastikuga. Siis kui see... üks mäng ei, see konsool, see mingi Vader pihu konsool Vändaga. Siis ma kasutasin ka mingi, et võta vänd pihku ja mingi siuke asi. Võt, siukest uudised. Enne veel, kui me jõuame selle digilõhe või digipööre juurde, siis kas te Mortal Kombati filmi esimest 7 minutit juba vaatasite? Ei vaata, sest ma vaatan nüüd esimest trailerit. Ma tahan filmi enam-vähem rikkumata vaadata. Ja ma leian, et filmi esimesed, filmi algust aidata internetis või vaadata internetis tähendab, see rikkub ära minu enam. Eriti, kui see on veel Twitteris nii halva kvaliteediga, nagu te Twitteris on. Miks see Twitteris vaatasid? Te vaata YouTubeist. YouTubes? Ma vaatasin Twitter, mõtlesin, et see on kõik Twitteri versioon. Minu viga. Okei. Ei ole vaadanud, aga ma reedel vaatan filmi ära, et HBO Maxi tuleb kell 6 vist oli. Siis ma vaatan filmi ära. Reedel juba, tuus. Jah, see reedel. Kinodesse tuleb Eestis ka siis, kui me oleme kunagi avatud. Kui film meidib, olen uusti kinno vaatama. Siis ma vist võtan oma loppu õhtuks selle plaani. Sest see on tõesti siuke asi, mida tuleks vaadata. Ja siis sellel otsa tuleb vaadata esimene osa ja siis tuleb vaadata ära teine osa. Ja minu vast võiks, jah, ma mõtlesin täpselt sama asja, et võiks terve seeria nagu ühe jutiga ära vaadata. Jutiga. Aga siis just, et ma arvan, et see tulebki sellise järjekorras teha, et sa vaadad kõigepealt selle uue asja ära, siis sa vaatad selle, mis on hea, ja siis kui sa siuke pool uimane ja siuke väsinud oled, siis paned sa Mortal Kombat 2 omal käima. Mida sa tasuks enne ära vaadata selles mõttes, et Mortal Kombat Annihilation, vahepeal on mingid animatsioonid ka tulnud, kus mõni nii asjad annatab vaadata. See vaata kindlasti ära see multika, see reaal. See reaal. Sellest me isegi teemite midagi. Lastele mõeld reaal, vägivala vaba. Need lühifilmid olid ju ka vahepeal. Need YouTube-id projektid, see mis machinima oma või? Vaatsin iljati seda esimest, seda konseptsiooni klippi, mis oli üli tuus, aga minu olest nagu see lõpproduktisari nii äge ei olnud enam. Sellega ma olen nõus. Aga ma loodan, et see Mortal Kombat film on natuke naljakas ka. Võiks selle. Ma ei ole arvustusega midagi lugenud, aga ma olen sellist
kuna Facebook spoilerdab kõike, mis liigub, inimesed kasutavad pealkirju ja pilte, mis spoilerdavad, see on pärast ütlevad, noh, artiklis ja jään spoilerid idikad igatahes. Siis on ka mulje jäänud küll, et on väga, väga positiivne vibe selle filmi ümber kriitikute suhtes ja fännide suhtes ka. Ja YouTube ja Twitter olevad juba täis tegelikult, kuna film Koreas juba linastus, siis olevad täis ja miks spoilerdavaid klippe ja screenshot'e. Nice. Arvan, et sel korral pahad võidavad. Skorpion võidab. Tapavad inimesi. Mm-hmm. Aga siiski headus võidutseb lõpus. Mm. Südames. See kõik on ülla eesmärgi nimel need laibad ja ihuliikmed ja veri. Üks küsimus mul tekis küll, et see, kas see kuulus laul Mortal Kombat üle muusikapala, kas see pärineb ikkagi esimesest filmist või see on mingil kujul olnud ka enne seda mängudes? Ei, minu see on ikka filmi. See on puhtalt esimesele filmile välja mõeldud. Okei. Okay. Mm. See on päris lahe, et nad tegid uue filmi jaoks lihtsalt remixitud mingi trena versiooni. Mm. See kõlab päris hästi isegi tegelikult. Jah. It's not bad ühesõnaga. Mm. Aga jah. Ma olen väga, väga, väga erutatud selle filmi eel. Talitsen, Ragnar. Ma üritan, et talitseda. Mm. Aga jah, sel juhul kui sa hoiad ennast, siis ei hakka rohkem Mortal Kombati teema arutama. Mis värk selle digilõhega on? Igates, mida meile siis pakkus lugemiseks oli täpselt nii Silbis ilmunud artikkel Sten Saluveri poolt kas digilõhe või digipööre. Saluver on väga õige inimene sellest muidugi kirjutamas ka. See on sarkestiline, see on kõik vastab tõele. Saluver on väga, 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 väga palju ütleme filmifestivalide ja kogu selle digimaailma ja filmiproduktsioonide juures ja üldse kogu filmima juures nii palju teinud, et kui keegi oskab sellest kirjutada ja rääkida ja kaasamajad on see tema. Mm. Selle loo nagu põhimõte tegelikult oligi jah see, et maailm on tänu pandeemial muutunud. Mis tähendab tegelikult siis seda, et senine kinomaastik on muutunud. Enam me inimesed ei vaata filmi kinos, me vaatame filmi kodus. Seda sama on tõestanud meile väga paljud siis Hollywoodi studiote enda loodud siis streaming platformid, kus nad toovad oma enda filmid samaaegselt sinna ja siis USA's kinodesse. Antud juhul, kui meil oleksid kinod lahti Eestis, siis me Godzilla vs. Kong oleks tulnud umbes samal ajal või siis veits mingi nädalaga hiljem siis sinna kinno, aga enne seda on ta juba annud platformil. Ja sellest siis tuletab selle sama probleemi, et see sama ootab nagu ees siis Euroopa kunstikino, Euroopa autorikino, üldse Euroopa filme ja indikino. Ja kuna see on muutunud ka täielikult seda, kuidas filmi levi töötab, et tehakse film valmis, eelnevalt juba müüakse maha, või siis tehakse valmis ja minnakse teda müüma siis festivalidele, ostatakse ära, hakatakse levitama, et see on ka nüüd vahel jäänud, et sul ongi näiteks Netflix ja agent on kannis, vaatab talle see meeldib, läheb juurde, see on nüüd lihtsustatud nägemas asjast, läheb filmi produtsendi juurde ütleb, et näe, siin on 40 miljonit, ostavad filmi täielikud õigused endale, näiteks teistmoodi minu arust ei töötagi. Täielikud õigused kuuluvad neile, aga maksavad jõhkra summa otse filmitegijale, kes saab sama raha ja siis uue filmi tegema hakata, aga film on ainult selle platformil. Ja tõige välja selle, et noh, Eesti kinnades juba niimoodi on, et miks peaks Eesti rahvas tagasi siis või üldse Baltimaade rahvas tagasi kinnadesse minema Hollywoodi filme vaatama, mida nad on juba näinud või saavad kodus kätte. Vanasti oli see eksklusiivsus, vanasti tähendas see midagi, kui sa vaatasid traileri lõpus, et only in theaters. Vanasti see tähendas midagi, sest torrenti see tuli film alles mingi 6 kuud hiljem või enam mitte nii kämmeversioonidelt parem muidugi, kes neid vaatas. Ja Blu-ray'd ja kõik asjad tulid ju hiljem, sa pead ootama. Nüüd sa ei pea midagi ootama, kõik on olemas. Ja ta kutsus üles põhimõtteliselt jah, siis Euroopat ja siis ka Eesti valdkonda ja kultuurilis valdkonda nägema tulevikku ja mitte maha jääma sellest ja mitte eitama seda. Et sama asi ootab ees ka siis Euroopa filmi. Hetke ei ole sellist platform, kus Euroopa autorifilmid tuleksid kohe, kus saaks neid näidata. Et kõigil on eraldi platformid, selle koha pealt Eestis on ka need päris mitmed olemas. Videolink on olemas näiteks, mis on Eesti levitajate poolt kokku pandud, kus on olemas need filmid, mis on olnud näiteks siis Kinos Artis või Sõpruses juba ära ja sealt hiljem saad osta neid. Aga need platformid on kõik, et sa ostad need teatud summa eest. Mis on kõikide teiste maailma poolasemata platformide eelis on see, et sa ei osta filme, sa ostad teenust.
Mm-hmm. Teenud, millest sa maksad $10 või midagi laadset ja vaatad nii palju filmi, kui tahad. See platform ei tööta, et sa vaatad filmi 48 tundi ja ostad 3 eurot. Ta tõi näite ka, et festivalide puhul see ei tööta. HÖFFil oli eelmise aastal umbes ka niimoodi, et HÖFFil oli vähem vaatajad ka natuke. Eks nad tõssid need numbrid eelmise aastal HÖFFil ka tänu sellele, et nad lisasid igale vaatajale põhimõtteliselt ühe inimese juurde, et eeldatilt vaadati kahe kesi alati. Et ta tõi seal näite ka, et need, mis on see Elista Stage platform ja kõik need, et see ei tööta. Seal on see, et sa maksad 4, 5 või 6 eurot filmi eest ja saad vaadata 48 tundi. Aga inimesed on harjunud, me võtame seda täiesti normaalsusena, et sa maksad $12 näiteks teenuse eest Amazon Prime eest ja vaatad palju tahad. Sul ei ole muud piirangud peale selle, et keegi võtab sul automaatselt raha maha. Ja põhimõtteliselt jah, ta on nagu heeraldine käitus, et kohati seal mingid asjad mind nagu häirisid selle koha pealt, et kas Euroopa kinol on sellist platformi vaja. Küll, aga noh, ma saan tema mõttest aru, et kui pandeemia ei väsi ja see aina tõstab pead ja pead, noh, mis see lahendus siis on? See ei saa kino lõputult kinni hoida. Inimeste harjumused muutuvad täiesti. Ja üks argument, mida me siin enne saate algus ka nagu mõtlesime, oli see, et need inimesed, kes käivad Eestis näiteks siis kinosartis, elektriteatris, sõpruses vaatamas Euroopa filme, me eeldame hea, et nemad ei lähe ju kuskil mujale vaatama Hollywoodi filme, nad ei ole see publik. Aga nad inimesed harjuvad üle, ümber muud asjadega. Teli ja Go3 on olemas, Viaplay on olemas, Elisa mingi huub on olemas. Kui sinna hakkavad vaikselt tulema, seal on endiselt süsteem sama, et sa kas laenutad neid või sa hakkad siis iga kuu maksma ja saad mingit televisiooni ja saad veebis vaadata ja edasi. Sinna hakkavad vaikselt neid filmid tulema, inimesed harjuvad ümber, et ma ootan siis ära, ma vaatan siis sealt. Et nagu, praegu Euroopa filmi suurim nagu pluss on see, et need filmid ei tule kuskile otse kohe. Et tulevad ikkagi suuremat delayga, aga Hollywoodi filmide puhul enam seda viivitust nagu ei ole. Minu jah. Küsimus on see, et kas meil, okei, okay, et nagu me räägime Euroopa autorifilmidest, et kas need üldse on sisuliselt mingisugune selline teos, mida sa tahaksid kodus nautida, et see on umbes see sama, et sa lähed nagu Mona Lisat vaatama Louvre, see ei vaata mingit JPG-faili arvutis, need on 2000 erinevat asja, et ma saan aru, et see Hollywood läheb üle nagu kodustele nagu voogedastus platformidele, siis see formaat sobib sinna. See ongi nagu siuke popcorni kina ja nüüd sa teed ise kodus popcorni ja vaatad seda. Aga just, et mis me Ragnariga ka enne rääkisime, et nagu Torino hobune ei ole siuke film, mida inimene kodus suudaks vaadata, siis on siuke 8,5 tundi. Et see lihtsalt ei sobi selle. See on 8,5 tundi. Saatana tango. Saatana tango ja 7,5 tundi. Ja aga Torino hobune on siuke... See on mingi kolm tundi. Ja, no, aga ta on ikkagi hästi raske asi, mida lihtsalt nagu vaatata arvutis. Vähem mingi Ungari perekond sööb 3,5 tundi ja mingi hääbuva valgusega kartulit. Kui sul on kodus vaatamisel ainult see eelis, et sa saad pausi panna. Jah, aga sul on nii palju segavaid faktoreid. Aga et nagu mis teine küsimus, mis mul on see, mida see pandeemia on nagu hästi tugevalt esile toonud või millele ma nagu mõelnud olen, ongi see, et aga äkki mõned asjad peaksidki ära kaduma. Või et nagu meil ei ole ju enam tänaval alternate süütajaid ja mingid sellised ametipositsioon on ja et nagu kui me siin räägime, et jah, et meil nagu mingisugused restoraanid pannakse kinni ja mingi inimeste harjumused on muutunud, jah, on muutunud, aga võibolla see ongi hea. Et see mõttes, et see, et me nagu nõuame midagi tagasi, mis ei ole nagu nii oluline või et nagu mingi mõmm, meil on vaja seda, et nagu... Ei, no, asi ei ole isegi nagu tagasi nõudmises. Asi on selles, et ka kino kuskil ei kao. Lihtsalt kino mõnes mõttes hakkabki nagu ajaga kaasas käima. Aga me ju räägime sellest, et kino kui nagu see filmi vaatamis meedium. Et see nagu, noh, et ilmselt ta jääb järjest vähemaks. Et põhimõtteliselt, et nagu Eesti on üks väheseid riike maailmas, kus nagu nii palju kinosid avatakse. Sest et nagu mujal on ju see, et noh, ta lihtsalt pannakse järjest kinni. Sest et nagu, noh, maailm muutunud. See päris nii õhkel nüüd ei ole, et ta tõi selle Alam Trathausi näite. Jah, ja seal Kalifornias pandi ka see kuulus Dome kino kinni, kino ketleks üldse pankrotti, aga see on üks väike osa sellet mõttes, ainult USA's on põhimõtteliselt kino pankrotti läinud, ega mujal maailmas Euroopas ega kinodega pole midagi häda, nad ei kao kuskile. Pigem, noh, tema point oli pigem selles, et mis teha siis, kui kino on kinni. See on ka kinole kasulik filmide vaatamise koha pealt, eriti kui kinod on asjasse ise segatud ka, et filmi saaks ikkagi näha, kui kinod on kinni. Aga kino on ju alati ju vahemees olnud.
No täpselt, aga ma pean ka silmas seda, et asi pole isegi selles, kui kino on enam kinni, vaid kui rahvas on ümber harjunud vaatama kodus, siis osad saaksid kinod olla need vahendajad, kes annavad võimaluse vaadata ka kodus. Eks siis kino ei kaotaks sellest otseselt, et inimesed tule kinno, aga nad olisid ikka need vahendajad. No see on põhimõtteliselt midagi nagu Apollo TV praegu teeb, on ja? Eks siis, et nagu kino ise filmi tootja... No jah, Apollo TV on lihtsalt tegelikult, noh, ta ei paku mitte midagi erinevat Telia TV-st, et see on see telesisu ja need samad filmid, mis on teles jooksevad, saab sealt vaadata, pluss Apollo enda toodetud filmid. No jah, aga see on see, et sul on nagu kino, kes nagu omab nagu mingis mõttes nagu siukest voogitastus platformi. Jah, noh, seda küll, jah. Ja selle mõttes jah, Apollo tulevikus, kui neil see Eesti matlus välja tuleb näiteks, nimelt saad eksklusiivselt seda seal näidata ja teised platformid ei saa seda enda näiteks, jah. Et nüüd see konkurents on nagu selle mõttes tekinud küll. Aga minnes tagasi korraks selle Euroopa filmi juurde, et see Torino hobune on mõdugi ekstreemne näide. Et kui te Torino hobust ei tea, siis otsik üles vaadake, see on... Ärge vaadake kodus seda. aga see on ekstreemne näide selle mõttes. Euroopa kino, autori kino ei ole Torino hobune. Ei, no, see on väga... Ma saan aru, miks sa seda välja tõid. Et nüüd üks eelmise aasta populaarsem film Thomas Winterbergi, siis Mads Mikkelseni film Järgmine ring, Another Round, ehk siis Druk. Noh, see ei ole mingi, noh, selle mõttes kunstikino nagu Torino hobune. See on väga elujaatav võimas film, väga unikaalse plotiga ja see on teenitult saanud väga palju auhinda. Tõenäoliselt saab nüüd parima võrgelise film Oscari ka. Väga populaarne film. Ehk siis sellist filmi, kus sa ei saa kinos vaadata või kui rahvas ei meelega ei tule enam kinnas, et on ümber harjunud, siis saab nagu toobki välja, et oleks aeg võiks panustada sellele, et oleks sellist filmi võimalik alternatiivselt kuskil mujal vaadata. Aga miks mitte kasutada olemasolevaid lahendusi? No olemasolev lahendus näiteks ongi, et videolink, mis on selle filmi levitaja loodud platform, seal saad filmi vaadata 3 eurot 48 tundi. No jah, aga see on see, et meil Eestis kuidagi nagu mingisugused teatud IT-lahendused nagu nii on ajast ja arust. Et nagu, et see, et Eestis on siuke 3-eurine värk nagu, noh, jah. Ja meil on mingi oma lahendus nii vina selle mõttes vaja, jah. Selle koha pealt, et me ei saa lõputult oodata, et midagi, et Disney toob kunagi Hulu Eestisse. Et praegu see on ainult USA platform. HBO Max, me ei tea, milles Eestis tuleb. Aga sa sellega, sa ei saa ju luua neile asjadele konkurenti või nagu selles mõttes, et nagu mingi platformi, kus nende sisu tuleb, hakkab sisse jooksma. Sest see on nii mõnine tuli. See ei olekski konkurent selle mõttes. Sa oleks võimalus vaadata Eestis ametlikult neid filme, mida sa ei saa ametlikult tegelikult näha. Et näiteks Hulu näitab ka seda Another Roundi. Aga selleks sa pead endale VPN-i tegema ja USA krediitkaardi, USA sisse kirjutama ja kõik sellised asjad tegema. Ja sa saaksid Hulut kasutada. Aga kui meil oleks, ütleme, kas Eesti platform või Euroopa platform või üldse Baltimaade platform, kus need filmid tuleksid, siis jah. Kuigi kino, seda ma ütlen, kinod oleksid selle, Eesti kinod eriti oleksid selle raudselt selle vastu, mis puudutab seda, et samaaegselt tulevad Euroopa filmid platformile, kuna Eestis kinno tulevad. See on välistatud, seda ei juhtu kunagi. Eks ole selles mõttes keeruline küsimus, aga pigem mina ikkagi olen seisukohal, et see pandeemia on väga hästi nagu kuidagi automaatselt välja selekteerinud need valdkonnad, millega me võiksime edasi minna ja need ettevõtted ja need ärimudelid ja need, mis nagu tegelikuses ei olnud kätkusuutlik, et need tegelikult võiks nagu pandeemia eelsesse aega jätta ja sinna ka reaalselt jätta. Ja nagu Salover ise ka välja tõi, et maailma on juba muutunud ja need muutustega tuleb kaasa minna, siin ei ole midagi enam teha. Ja siis nii pikalt, see on 2 aastat juba ja on kõik, siin ei ole midagi enam teha, et see on, jah. Aga mina olen seisukohal, et unustage see Koplisse tehtav see filmilinnak ära ja tehke pigem mängutööstuslinnak. Räägiks ikkagi nagu mingisugusest kaasaegsetest meediumitest, millel on ka reaalselt ekspordi võimekus, mitte see, et nüüd terve maailm hakkab mingisugust eestikeset filmi vaatama, mitte kedagi ei koti. Ja siis, kui tulevad välismaised filmitegijad versus välismaised mängutegijad või üldse mängutegijad, sa ei pea panema tervet laag nagu või seda kui teed kinni, et mängu teha. Kui siis see sama, et jah, et see on Eestis tehtud film või see on mäng, kus mainitakse Eestit, siis kõigil on nagu mõmm, et me nüüd oleme uhked, et me saame maailma kaardile tegelikult nüüd nagu mitte, et ise teha selle jaoks, et midagi kuidagi saada sinna. Aga ei, need muutused tulevad ja sinna ei ole midagi parata. Enne kui HBO Max tekis, ma olin täiesti veendunud, et Hollywoodi filmid ei lähe kunagi niimoodi. Ja
läksid . Kuigi see HBO Maxi deal kaob ära nüüd järgmisel aastal . Sest see tuleb välja , et see oli siiski ajutine . Ja naaseb see vana olukord , et lühendasid seda theatrical window'd . Et see ei ole enam mingi 90 päeva , nüüd see on lihtsalt 40-45 päeva , et film tuleb kinno . 40-45 päeva läheb mööda ja siis tuleb otse sinna platvormile , mitte enam samaaegselt . Okei, huvitav artikkel oli tõesti , aitäh Sten Saluveer ja aitäh Kabala Kõnts . Täpselt nii . Oi Blin, ma arvan , et sellega võib sellele pikale saatele joone alla tõmmata . Siit enam kuskile uue teema peale ei repi vast ei , teemased võib-olla on , aga ma arvan , et järgmises saates on ka võimalik teemased lahata . Mul on hea meel üle pika aja taas saates olla , aitäh teile . Meil on ka väga hea meel sind üle pika aja saates näha . Ma loodan , et teil oli ka kõikidel hea meel , et te saite meid kuulata , kohtume järgmisel nädalal , tšau . tšau .